מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ל' עמוד ב'. לאמיר נעמען דף ל' עמוד א' גאנץ אונטן ביי די לעצטע משנה. זאגט די הייליגע משנה, שלושה אחים, ווען איך זאל האבן דריי ברידערס. ווייטער די משנה גייט אויפן זעלבן מהלך, דאס איז די פערדע משנה וואס דערציילט מיר אזא מעשה, דריי ברידערס, וואס צוויי האבן חתונה געהאט צו שוועסטערס, איינס האט חתונה געהאט צו א נכרית, און מיר זעען וואס די הלכה איז. איז לאמיר לערנען די משנה. שלושה אחים ווען איך זאל האבן דריי ברידערס. שניים מהן נשואים שתי אחיות. ראובן מיט שמעון האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס. ראובן האט חתונה געהאט צו רחל, שמעון האט חתונה געהאט צו לאה. ואחד נשוי נכרית. און דער לוי, ער האט חתונה געהאט צו א פרעמדע פרוי. זי איז בכלל נישט connected נישט צו רחל נישט צו לאה, סתם עפעס א פרעמדע פרוי. יעצט גירש אחד מבעלי אחיות את אשתו. איז געגאנגען דער ראובן און ער האט גע'גט זיין אייגענע פרוי. ער וויל נישט וואוינען מיט זי, ער געט זי א גט, ער פארשיקט זי. דאס הייסט יעצט איין שוועסטער איז אינדרויסן פונעם בילד. יעצט וואס איז געשען ווייטער איז, ומת נשוי נכרית. דער לוי איז דערנאך געשטארבן, און דער לוי'ס פרוי פאלט יעצט צו יבום. איז לאמיר קלערן צו וועם זי פאלט. לכאו' זי פאלט צו ראובן, לכאו' זי פאלט צו שמעון. זי איז דאך א נכרית, זי האט נישט קיין שייכות נישט מיט קיין איינעם נישט, און פאר דעם לכאו' קען מען דא גיין מאכן יבום, ווער ס'וויל נאר מאכן קען עס מאכן. און די אמת איז טאקע, זאגט די משנה, וכנסה המגרש, איז געגאנגען ראובן און געזאגט איך וועל מאכן יבום, וכנסה המגרש, ער האט זי אריינגענומען. יעצט וואס איז געשען איז, ומת, דער ראובן איז אויכעט געשטארבן. און די שאלה איז יעצט, די פרוי פאלט יעצט צום שמעון, שמעון דו ביסט די איינציגסטע וואס לעבט, דו דארפסט יעצט גיין מאכן יבום, די שאלה איז קען ער יעצט גיין מאכן יבום, צו ניין ער קען נישט מאכן יבום. דאס וואלט געווען קלאר אויב ראובן וואלט נישט געהאט גע'גט זיין פרוי, און ראובן האט יעצט צוויי פרויען, סיי זיין אייגענע פרוי רחל, אויך האט ער די נכרית, אין אזא פאל אוודאי וואלט שמעון נישט געקענט גיין מאכן יבום, ווייל ער האט שוין לאה, ער קען נישט נעמען אחות אשה. נאר דא היות ער האט דאך גע'גט זיין אייגענע פרוי, קומט דאך אויס ווען ראובן איז געשטארבן איז ער נאר געשטארבן מיט איין פרוי, ווער איז די נכרית? די נכרית מיט שמעון נישט קיין שום פראבלעם, און פאר דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן, זו היא שאמרו, דאס איז טאקע א פאל וואס אונז זאגן מיר, וכולן שמתו או נתגרשו, צרותיהן מותרות. און פאר דעם זאלסטו וויסן, קען איך יעצט נעמען די נכרית, און שמעון איך זאג דו גיי מאך מיט זי יבום. איי ס'איז דא עפעס א פראבלעם? ניין ס'נישט דא קיין שום פראבלעם, דער ראובן איז געשטארבן מיט איין פרוי, וועלכע פרוי? די נכרית. איי ראובן האט אמאל געוואוינט מיט רחל, און רחל איז דאך א שוועסטער פון שמעון'ס פרוי, הכי נמי, דאס איז history. אבער לכאורה, פון אויבן אויף דאס נישט קיין שום פראבלעם, און פאר דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן, זו היא שאמרו, וכולן שמתו או נתגרשו, צרותיהן מותרות. איז כדי אביסל בעסער צו פארשטיין דעם פאל, לאמיר נאכאמאל ברענגען דעם בילד, אבער לאמיר דא צולייגן numbers. און לאמיר מאכן איין observation וואס איז א וויכטיגע observation וואס מען דארף פארשטיין פאר די מינוט. ווען איך זאל דיר פרעגן, וואס איז געווען די שייכות צווישן די נכרית מיט רחל? האבן זיי זיך אמאל געקענט? האבן זיי געהאט א שייכות? האבן זיי געוואוינט צוזאמען? האבן זיי געהאט א זיקה צוזאמען? די תירוץ איז, זיי צוויי האבן קיין בכלל נישט געהאט קיין שום שייכות נישט. אויף נישט קיין איין level נישט. פארוואס? זייער פשוט. ווייל די מעשה איז דאך געווען אז דער מענטש, דער ראובן, פאר בכלל עפעס איז דא געשען אין די משפחה האט ער שוין געהאט גע'גט זיין פרוי. דער רחל איז געווען out of the picture פאר נאך עפעס איז געשען. און פון דעם, אפילו ווען שפעטער יעצט איז לוי געשטארבן, און טאקע לוי'ס פרוי איז יעצט געווארן א קאנדידאט מען דארף גיין מאכן יבום מיט זי, און טאקע איז זי געפאלן צו ראובן, אמת אויך צו שמעון אבער אויך צו ראובן. ראובן איז שוין געווען single דעמאלס. און פון דעם אז איך וויל דיר פרעגן, האט די נכרית עפעס א שייכות מיט רחל? די ענטפער איז זייער קלאר ניין ס'נישט דא קיין שום שייכות נישט צווישן זיי צוויי. און פון דעם דאס איז טאקע אונזערע משנה. וואס די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן. אין א פאל וואס די נכרית מיטן רחל האבן בכלל נישט קיין שייכות, נישט זיי האבן זיך געטראפן, נישט זיי האבן געהאט א זיקה, נישט גארנישט, אין אזא פאל זאגט מען די משנה, זו היא שאמרו, וכולן שמתו או נתגרשו צרותיהן מותרות. דאס הייסט ווען די משנה זאגט מיר זו היא, איז משמע אה, דווקא אין דעם פאל וואס זיי האבן בכלל בכלל נישט קיין שייכות געהאט, אין דעם פאל איז דאס די הלכה. פון דעם גייט די גמרא יעצט מדייק זיין, די פאקט וואס דו נוצט אזא סארט לשון, מוז זיין אז דא אנדערע פעלער, וואס דארט זאלסטו וויסן, די צוויי מאכן זיך פראבלעמען איינער מיטן צווייטן. און כדי אביסל בעסער צו פארשטיין די קומענדיגע גמרא, לאמיר דא פרובירן צו מאכן א שטיקל הקדמה, לאמיר אביסל איינפירן נאך פעלער. הגם פון אויבן אויף יעצט מען הערט עס צו, און מען זעט עס, sounds אביסל confusing. געב עס אביסל צייט, די גמרא וועט עס אויפבויען אליינס. נאר כ'וויל פשוט ארויסברענגען דעם point וואס מען דארף פארשטיין דורך די גאנצע גמרא דא, כדי צו ווערן לייכטער און קלארער פארשטיין די גאנצע גמרא. איז לאמיר ברענגען נאכאמאל אונזערע פאל, דאס איז די ערשטע פאל וואס מען האט יעצט געהאט גערעדט. די ערשטע פאל וואס אונז האבן דערמאנט ביז אהער איז געווען די ערשטע פאל פון די משנה, די סדר איז געווען אז ס'איז געווען א גירושין, שפעטער איז זי געשטארבן, שפעטער האט מען געמאכט יבום, און שפעטער איז יעצט ראובן געשטארבן, זענען זיי אלע געפאלן יעצט צו שמעון. ווייטער האבן שוין אויסגעשמועסט אז ס'איז בכלל נישט געווען קיין שייכות צווישן די נכרית מיט רחל, בכלל נישט קיין שייכות, קיינמאל נישט געטראפן, גארנישט אפילו נישט אויף קיין level פון זיקה בכלל נישט געטראפן. לאמיר גיין צום צווייטן בילד דא, דעם צווייטן פאל דעם דיוק א'. ווען איך קוק אן דעם דיוק א', דארטן די מעשה איז געווען אביסל אנדערשט. דארטן האט זיך אנגעהויבן די מעשה, דער לוי, ער איז דער ערשטער וואס איז געשטארבן. די מינוט וואס לוי איז יעצט געשטארבן, פאלט דער פרוי צו יבום צו וועמען? סיי צו רח, סיי צו ראובן און סיי צו שמעון. מ'וועט באלד נאכמאל קלאר זען די מעשה מיט בילדלעך וואס וועט זיך אויפבויען. איך וויל נאר ארויסברענגען דעם point א מינוט. ווען דער לוי איז יעצט געשטארבן און זיין פרוי פאלט צו יבום, פאלט זי צו יבום סיי צו ראובן און סיי צו שמעון. יעצט היות ראובן האט נאכנישט געהאט גע'גט זיין פרוי, אויף א זיקה level קען איך זאגן אה, ס'איז דא דא א קשר צווישן די נכרית צוזאמען מיט די רחל. ווייל אין הכי נמי זיי האבן קיינמאל נישט געוואוינט צוזאמען, אין הכי נמי זיי האבן טאקע נישט באלאנגט צו איין מאן צוזאמען. וואס אבער יא, היות די מיתה פון לוי איז געווען פאר די ראובן האט זיך גע'גט, אויף א זיקה level, לאמיר עס רופן אויף א virtual level, האבן זיי זיך געהאט שוין געטראפן. און פאר דעם קען איך דא קלערן, okay, ס'איז שוין דא עפעס א שטיקל קשר צווישן די נכרית מיט רחל, לאמיר זען ווי שטארק האט עס עפעס א פראבלעם צוזאמען, ווי מאכט דאס אן עפעקט. לאמיר גיין צו די דיוק בית. ווען איך זאל האבן די מעשה מיט א משהו אנדערשט. ווען איך זאל האבן דארטן די מעשה איז געווען אז ערשט איז לוי געשטארבן. שפעטער האט ראובן געמאכט יבום מיט זי. דאס הייסט, ראובן האט יעצט באמת געהאט צוויי פרויען, נאר געהאט די נכרית, plus זיין אייגענע פרוי רחל. ווען איך זאל דיר פרעגן אויף דעם פאל, וואס איז די שייכות צווישן די נכרית מיט די רחל? וועסט מיר זאגן וואס הייסט, זיי זענען צרות, זיי האבן געוואוינט צוזאמען מיטן זעלבן מאן, זיי זענען געווען co-partners, זיי האבן די זעלבע מאן. און ממילא וואס איך וויל ארויסברענגען פון דעם בילד איז, אז באמת איז דא דא דריי סארטן levels צווישן די שייכות צווישן די נכרית צוזאמען מיט די רחל. אויפן ערשטן פאל, דאס איז געווען די משנה'ס פאל, וואס די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן איך ברענג דא א פאל וואס בכלל בכלל נישט געווען קיין שייכות צווישן די רחל מיט די נכרית. פארוואס? ווייל די רחל איז נישט געווען אינדרויסן מ'האט שוין געהאט גע'גט, she is out of the picture. און ערשט דעמאלס איז בכלל די נכרית געפאלן צו יבום. אויפן צווייטן פאל איז דאס אויף א זיקה level, אויף א virtual level וואס זיי האבן געהאט א שייכות. פארוואס? ווייל די לוי איז געשטארבן, און יעצט איז זי דורך זיקה פאלט זי יעצט צו ראובן, און ראובן האט דאך נאכנישט געהאט גע'גט זיין פרוי, איז וועגן דעם עפעס א שייכות איז דא דא. יעצט למעשה נאכדעם וואס די זיקה האט זיך אנגעהויבן האט ער זי גע'גט, און ממילא זייער שייכות זייער קשר איז נאר אויף א זיקה level. דאס איז די ערשטע, דאס איז די צווייטע, די מיטלערע פאל, די דיוק א'. די דיוק ב' גייט מיט א שלב אנדערשט. די דיוק ב' גייט אויף אזא סארט פאל אז זיי האבן טאקע געוואוינט צוזאמען, זיי זענען געווען שייך צוזאמען, זיי האבן געהאט די זעלבע מאן צוזאמען. און פון דעם זעט מען דא די level, די ערשטע פאל בכלל נישט קיין שייכות, צווייטע פאל אויף א זיקה level, און די דריטע פאל איז ממש זיי זענען געווען מקושר צוזאמען, זיי האבן געוואוינט ביי די זעלבע מאן. און מיט דעם דארף מען יעצט פארשטיין אז די משנה קומט מיר זאגן זאלסטו וויסן. איך זאג דיר זאלסטו וויסן, יא, מען קען גיין מאכן יבום. שמעון, צום סוף פאלט אלעס דאך אויף דיין קאפ. זאלסט וויסן, יא, דו קענסט גיין מאכן יבום. אבער די משנה זאגט מיר ניין ניין ניין, נאר זי, נאר אין אזא סארט פאל. איז פאר דעם קומט די גמרא און זאגט די גמרא טעמא דגירש ואחר כך מת. לאמיר דא פארשטיין, אז די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, אין דעם פאל טאקע איז דא א דין פון יבום, אה, פארשטיי איך פארוואס, ווייל ס'איז דאך געווען א גט דא, דאס הייסט דער ראובן פאר בכלל עפעס איז שוין אין די משפחה האסטו שוין געהאט גע'גט דיין פרוי, רחל איז געווען out of the picture, און פארדעם שפעטער ווען דער ווען ווען דער נכרית פאלט צו יבום פאלט זי טאקע צו די ברידערס, אבער רחל איז out, ס'איז בכלל נישט דא קיין פראבלעם. און דאס איז פארשטיי איך, okay, אין אזא פאל זאגסטו מיר יעצט ווען צום סוף ענדיגט זיך אלעס ביי שמעון, זאלסטו וויסן שמעון דו קענסט גיין מאכן יבום. איי אפשר potential די נכרית קען זיין א פראבלעם איך קען זי נישט נעמען, ווייל אפשר איז זי דאך געווען א שטיקל מקושר צו רחל, וואס רחל איז דאך די שוועסטער פון מיין אייגענע פרוי. אויף דעם זאגט די משנה ניין ניין, איך ברענג דא א פאל וואס די נכרית מיט רחל האבן בכלל קיינמאל נישט געהאט קיין קשר, און ממילא ווען eventually די נכרית פאלט צו דיך שמעון צו יבום, אוודאי קענסטו זי נעמען, נישט דא קיין פראבלעם פון זיקה, נישט דא קיין פראבלעם פון אחות אשה, ס'איז בכלל נישט דא קיין שום פראבלעם וועגן דעם קענסטו זי נעמען. אבער, ווי מ'האט יעצט מדייק געווען די משנה רעדט אין א פאל, דווקא איז בכלל נישט געווען קיין קשר. זאגט די גמרא אבל מת ואחר כך גירש, וואס איז אבער ווען די מעשה זאל זיך טוישן מיט א משהו? דאס איז באמת געווען דער צווייטער שלב וואס מ'האט פריער דערמאנט. לאמיר קלאר ברענגען די מעשה. ווען איך זאל האבן דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט לוי. ראובן מיט שמעון האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס, לוי האט חתונה געהאט צו א נכרית. לוי איז געשטארבן, זיין פרוי פאלט צו יבום. צו וועם פאלט זי צו יבום? צו ראובן און צו שמעון. איין מינוט, ראובן, דו האסט דאך רחל, יא? דו האסט דאך נאכנישט גע'גט. so יעצט א מינוט. ווען איך וועל דיר פרעגן, האט די נכרית עפעס א קשר צו רחל? וועסטו מיר זאגן יא, ס'איז דא א קשר, נישט קיין נישואין קשר, נישט קיין צרות ממש קשר, אבער דאך אויף א קשר אזוי ווייט אז די נכרית האט אויך א זיקה צו ראובן, און רחל איז אויך פארבינדן צו ראובן, און פאר דעם א virtual שייכות קען איך זאגן אז ס'איז דא. און אז די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן זו היא נאר די פאל וואס איך האב דיר פריער דערמאנט, דאס הייסט אבער אזא סארט פאל וואס יעצט די לוי איז געשטארבן, די פרוי איז געפאלן צו יבום צו ראובן, און ערשט יעצט איז געגאנגען ראובן און האט זיך גע'גט פון זיין פרוי, און דערנאך מאכט ער טאקע יבום, און דערנאך איז ראובן געשטארבן. אין אזא פאל פארשטיי איך זאגט מיר די משנה, זאלסטו וויסן אסורה, אה, איך האב דיר נאר געברענגט די ערשטע מדריגה וואס בכלל נישט דא קיין שייכות, דעמאלטס איז מותר צו מאכן יבום. אבער לכאורה די פאל וואס איך האב יעצט געברענגט, די פאל זאלסטו וויסן איז טאקע אסור. פארוואס איז אסור? ווייל דאך די נכרית איז א שטיקל מקושר צו די רחל. ווי אזוי? דורך זיקה. אבער אין הכי נמי, עפעס א קשר איז דא. און פאר דעם ברענגט מען די משנה נישט דעם פאל, ווייל דעם פאל וואלט עס טאקע געווען אסור. אבער אמר רב אשי, זאגט רב אשי, זאת אומרת, יש זיקה אפילו בתרי אחי. ווען דו ברענגסט מיר דעם פאל, און דו זאגסט מיר זאלסטו וויסן, נא, מען מעג נישט מאכן יבום, איז דאס דאך אלעס גע base ט אויף זיקה. און אפילו איז דא צוויי ברידערס. דאס הייסט, דו קומסט מיר ברענגען אזא סארט פאל יעצט. וואס זאלסטו וויסן, די לוי איז געשטארבן פאר מען האט געמאכט גירושין. קומט דאך אויס, לכתחילה איז דא געווען א פראבלעם, פארוואס איז געווען א פראבלעם? לאמיר צוריק גיין מיט די ערשטע step. ווייל ווען די מינוט וואס לוי איז געשטארבן, איז דער נכרית געווארן מחובר צו ראובן, און ראובן האט יעצט קלאמפיש צוויי פרויען, פארוואס קלאמפיש? ווייל למעשה ער האט נישט, יא, ער האט נאר חתונה געהאט מיט רחל, נאר על פי זיקה האט יעצט צוויי פרויען, און פון דעם eventually ווען זיי פאלן צו שמעון, קומט די נכרית מיט baggage, קומט די נכרית מיט, איין מינוט איך האב שוין א קשר געהאט מיט דיין שוועסטער, אויב אזוי קען זיין א פראבלעם פאר שמעון. און אז די משנה זאגט מיר די פאל לכאו' איז נישט okay, ווייל נאר זי היא נאר דעם וואלט בכלל נישט קיין שייכות געווען okay, אבער לכאו' די פאל איז נישט okay, זעה איך דאך פון דא זאגט רב אשי, אז זאלסטו וויסן אז ס'איז דא זיקה. און פאר דעם זאג איך די נכרית איז שוין געווארן מקושר צו ראובן, און פאר דעם די רחל מאכט יעצט א פראבלעם פאר די נכרית. איי וועסטו מיר פרעגן ס'איז דאך דא צוויי ברידערס דא, ס'איז דאך דא ראובן מיט שמעון, און אז איך פרעג דיך אויפן יעצטיגע מצב, צו וועם איז די נכרית מקושר, צו ראובן אדער צו שמעון? וועסטו מיר זאגן לכאורה צו ביידע די זעלבע. אין הכי נמי זאגט רב אשי, יא, זי איז טאקע מחובר צו ביידע די זעלבע, און נאך אלץ, הגם זי איז מקושר צו ביידע די זעלבע, היות זי איז אבער אויך מקושר צו ראובן, וואס ראובן האט שוין רחל, קוק איך יעצט אן, נכרית מיט רחל, ענק האבן א שייכות. און פאר דעם, אפילו נאכדעם וואס רחל איז שוין אוועק, מען האט זי מגרש געווען, בלייבט עפעס א נאכטעם, בלייבט עפעס א נאכשמעק אין די נכרית, זי האט נאך עפעס אין זיך פון רחל, און פאר דעם אין די end ווען זי גייט אנקומען צו שמעון, איין מינוט, שמעון זאגט צו זיך קען איך נישט נעמען, איך האב א פראבלעם מיט דיך, איך שמעק עפעס פון דיך פון רחל, און איך האב שוין לאה, so דיך קען איך נישט גיין נעמען. קומט אויס אז איך זאג זיקה, אפילו ווען ס'איז דא צוויי ברידערס. זאגט די גמרא, נאכדעם וואס דו האסט יעצט קלאר פארשטאנען רב אשי, לכאורה האב איך דא א נייע פראבלעם, און רב אשי קשיא דרב נחמן, לכאורה רב אשי, ס'קלאפט נישט מיט רב נחמן. לאמיר דאס פארשטיין אזוי. לאמיר ברענגען א מינוט ר' נחמן. ר' נחמן איז געווען אין די ערשטע משנה. די ערשטע משנה האט אונז געברענגט א פאל וואס איך האב דא דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט לוי. ראובן האט חתונה געהאט צו איין שוועסטער, שמעון האט חתונה געהאט צו נאך א שוועסטער, לוי האט חתונה געהאט צו א נכרית. די מעשה איז געווען אז ראובן איז געשטארבן, זיין פרוי רחל איז געפאלן צו יבום. שמעון זאגט, I'm sorry, I'm out, איך קען גארנישט מאכן, איך האב שוין לאה, איך קען דא גארנישט טון. קומען לוי, לוי געמאכט מאמר מיט זי. ער האט אנגעהויבן די process פון יבום. פיין, איר קענט זי נעמען, איך האב נאך חתונה געהאט צו די נכרית, אוודאי איך נעם זי און איך גיי דא מאכן מאמר. וכך עשו, האט געמאכט מאמר. יעצט אבער די לוי איז אויך געשטארבן, האט די משנה אונז געזאגט זאלסטו וויסן, אין אזא סארט פאל דארף מען יעצט מאכן חליצה. דאס הייסט, שמעון, דו ביסט דער איינציגער וואס איז יעצט איבערגעבליבן, יעצט פאלן צו דיך לכאורה צוויי פרויען, לוי האט שוין זיין געהעריגע פרוי די נכרית, אבער אויך האלב אנגעהאנגען צו לוי איז שוין געווען אשת ראובן די רחל, און פאר דעם, מדאורייתא, איז דאך די לוי געשטארבן מיט איין פרוי, נאר מיט די נכרית. מדרבנן איז די לוי געשטארבן מיט צוויי פרויען, אויך די רחל. און רחל איז דאך א פראבלעם פאר שמעון, ווייל ער האט שוין חתונה געהאט מיט לאה. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן חולצת ולא מתייבמת. די שמעון נעמט די נכרית און מיט זי מאכט די חליצה. דאס איז געווען די דין וואס מ'האט געלערנט אין די ערשטע משנה. קומט רב נחמן. האט רב נחמן געזאגט, אה, טעמא, דו ווייסט פארוואס טאקע אין אזא פאל דארף איך מאכן חליצה? דאס איז נאר ווייל מען האט שוין געמאכט מאמר. דורך דעם וואס די לוי האט געמאכט מאמר, האט ער האלב אנגעהאפטן צו זיך די אשת ראובן, איז רחל שוין געווען א שטיקל מקושר צו אים מדרבנן, און פאר דעם יעצט ווען די לוי איז געשטארבן און זיינע פרויען זענען יעצט געפאלן צו שמעון, איז דאס א פראבלעם פון אחות אשה. האבן מיר מדייק געווען, וואס איז אבער אין א פאל וואס איז בכלל נישט דא געווען קיין מאמר? לאמיר קלאר מאכן די מעשה. ראובן איז געשטארבן, זיין פרוי געפאלן צו יבום. שמעון? ניין, שמעון קען גארנישט טון. פיין. לוי זאגט איך בין גרייט, געב מיך א חודש צייט, איך וועל זי מסדר זיין. למעשה האט נאך גארנישט געטון, און לוי איז יעצט אויך געשטארבן. האט רב נחמן געזאגט, אה אין אזא פאל ווען לוי זאל יעצט שטארבן, אנע מאכן מאמר, אנע גארנישט מאכן, קומט דאך אויס לוי איז נאר געשטארבן מיט זיין אייגענע פרוי נאר מיט די נכרית, איז אויב אזוי אוודאי זאל קומען דער שמעון, און שמעון זאל גיין מאכן יבום. דאס איז געווען די דין פון ר' נחמן. און פאר דעם פרעגט די גמרא יעצט, לפי וואס מ'האט יעצט געהאט געשמועסט ביז אהער, אז רב אשי זאגט אונז אז ס'איז דא א זיקה, דו ביסט מקושר צו א פרוי, וואס איז א פראבלעם? אפילו נאר דורך זיקה, מיינט עס שוין okay, ווען ס'פאלט יעצט צו שמעון, שמעון I'm sorry, די פרוי האט עפעס א נאך-טעם אין זיך, אפילו ס'איז נאר געווען גאר שוואך, ס'איז נאר געווען דורך זיקה, האט רב אשי געהאלטן דאס איז גענוג שטארק צו מאכן א נאך-טעם פאר די נכרית, אויב אזוי דא, ר' נחמן האט זעכער נישט אזוי געהאלטן, ווייל לאמיר אנקוקן די דין פון ר' נחמן, און ר' נחמנ'ס דין וואלט איך אויך געקענט זאגן איין מינוט. שמעון, דו ווילסט יעצט גיין מאכן יבום מיט די נכרית? ווי אזוי? דער רחל איז דאך שוין דורך זיקה געפאלען צו לוי, איז אפילו די לוי האט זיך נאך נישט צוגערירט, נאך גארנישט געטון מיט זי, אבער למעשה דורך זיקה איז רחל שוין געווען די פרוי דארט פון לוי, און אויב אזוי וואלט נישט געקענט זיין די הלכה אין אזא סארט פאל אז מען קען מאכן יבום. אבער רב נחמן זאגט דאך יא מען קען מאכן יבום. און פארדעם זאגט ער לכאורה מוז זיין אז רב אשי מיט רב נחמן ענק צוויי קלאפן נישט צוזאמען. און פאר דעם פרעגט די גמרא לרב אשי קשיא לרב נחמן, לכאורה לפי רב אשי, די דין פון רב נחמן שטימט נישט, און לכאורה דארף איך דא מסביר זיין וואס טוט זיך דא די משנה, ווייל רב נחמן האט דאך גוט מדייק געווען די משנה, און לפי די הסבר פון רב אשי קלאפט עס יעצט נישט מיט די משנה, און פאר דעם דארף איך פארשטיין וואס טוט זיך דא. אמר לך רב אשי, זאגט רב אשי, זאלסטו וויסן, דער דיוק וואס רב נחמן האט געמאכט אז הוא אן א אן א אן א מאמר, דעמאלס קען מען יא מאכן יבום, דער דיוק איז געווען פאלש. ווייל זאלסטו וויסן, הוא הדין דאף על גב דלא עבר במאמר נכרית מיחץ חלצה. ווען די משנה רעדט פון מאמר, איז נישט צו זאגן דווקא אין א פאל פון מאמר דארף מען מאכן חליצה, אפילו אן א מאמר דארף איך אויך מאכן חליצה. אין אנדערע ווערטער, ווען ראובן איז געשטארבן, שמעון האט געזאגט I'm out איך קען גארנישט טון, און לוי זאגט איך גיי עס מאכן אבער געב מיך א חודש צייט, און האט גארנישט געטון, יעצט למעשה לוי געשטארבן, פאלט דאך די נכרית יעצט אויך צו יבום, איז וואלט זי געהאט געמיינט okay, זאל קומען שמעון, זאל גיין מאכן יבום מיט די נכרית, פארוואס עפעס נישט? די נכרית איז געווען א פרוי אליינס, זי האט נישט עפעס א צווייטע צוגעפאטשקעט צו זי, נאר אויב אזוי לכאו' קען זי מאכן. און אויף דעם זאגט רב ששת ניין זאלסטו וויסן, אין אזא פאל איז די זעלבע הלכה אז מען קען נאר מאכן חליצה און נישט קיין יבום. דו ווייסט פארוואס די שמעון קען נאר מאכן חליצה מיט די נכרית? ווייל למעשה דורך זיקה איז רחל שוין באהאפטן געווען צו לוי, און פאר דעם אפילו ס'קוקט דיך אויס אז לוי איז נאר געשטארבן מיט איין פרוי נאר מיט זיין נכרית, די אמת איז על פי זיקה איז ער געשטארבן מיט צוויי פרויען. מיט רחל און מיט די נכרית, און היות די רחל איז געווען אנגעטשעפעט צו די נכרית, ווען זי פאלט יעצט צו שמעון, זאגט שמעון I'm sorry, איך קען דיך נישט נעמען, איך האב שוין לאה, אחות אשה. און פאר דעם זאגט רב אשי, פאר דעם זאגט רב ששת זאלסטו וויסן. פאר דעם פאר דעם זאגט רב אשי, נישט רב ששת, פאר דעם זאגט רב אשי זאלסטו וויסן, די ערשטע משנה קלאפט זייער גוט לפי מיך, די דיוק וואס רב נחמן האט געהאט דאס שטימט נישט, און פאר דעם זאלסטו וויסן either way צו ס'איז יא געווען מאמר צו ס'איז נישט געווען מאמר, נאר חליצה קען איך מאכן יבום קען איך נישט מאכן. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, זאגט רב אשי, הוא הדין דאף על גב דלא עבר במאמר, נכרית מיחץ חלצה, יבומי לא מייבמה. איי וועסטו מיר פרעגן, והא דקתני מאמר, איי ס'שטייט דאך אין די משנה יא, די משנה ברענגט דאך די פאל, די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, ווען די לוי האט געמאכט מאמר, יעצט זאלסטו וויסן קען ער נאר מאכן חליצה. האט דאך ר' נחמן געמאכט א גוטע דיוק, אה אויב איז אבער נישט געווען קיין מאמר לכאורה קען איך יא מאכן יבום. און אויף דעם זאגסטו מיר ניין ס'נישט אמת, אויב אזוי פרעג איך דיין מינוט, אז די הלכה איז די זעלבע צו מ'האט יא געמאכט מאמר צו נישט מאמר, פארוואס ברענגט די משנה בכלל די גאנצע מעשה אז ער האט געמאכט מאמר, און לכאו' משמע דווקא דעמאלטס גייסטו מאכן חליצה? זאגט ער זאלסטו וויסן, זאגט רב אשי, דאס איז לאפוקי בית שמאי. כ'וויל דיך אויסלערנען זאלסטו וויסן די משנה וויל מיר אויסלערנען אז די הלכה איז נישט ווי בית שמאי, דאמרי מאמר קנין גמור הוא. וואס זיי האבן דאך געהאלטן אז מאמר איז א קנין גמור. לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. ווען איך קוק מיט די אויגן פון בית שמאי, אונז האבן דאך שוין דערמאנט דאס עטליכע מאל, אז בית שמאי געהאלטן מאמר איז ממש א קנין דאורייתא. אונז האבן געהאט א מחלוקת דארטן, איז דאס א קנין גמור, איז דאס א דחיה גמירה, דאס האבן מיר שוין געהאט געלערנט. אבער על כל פנים לפי רבי שמאי, די מאמר וואס איך מאך איז ממש א קידושין. און אויב אזוי קומט אויס, ווען דער לוי האט יעצט געמאכט מאמר, קומט אויס באמת האט ער טאקע שוין געהעריג צוויי פרויען. און אויב אזוי, אין בית שמאי'ס אויגן, ווען לוי זאל האבן געמאכט מאמר, האט ער יעצט צוויי פרויען, אדער נכרית plus רחל. און פאר דעם ווען לוי זאל יעצט שטארבן, איז ער געשטארבן מיט צוויי פרויען. געהעריג צוויי פרויען. אפילו מיט דאורייתא איז ער געשטארבן מיט צוויי פרויען. אה, ווער איז דיין צווייטע פרוי? רחל. so ווען זי פאלט יעצט צו שמעון, זאגט שמעון I'm sorry. איך קען דיר נישט העלפן, איך האב שוין לאה. ס'איז ממש א געהעריגע אפילו א דאורייתא'דיגע אחות אשה. און פאר דעם לפי בית שמאי גיי איך גארנישט טון. פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן קא משמע לן, זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, ער האט געמאכט מאמר, זאלסטו וויסן, מאמר איז נאר א דרבנן'דיגע חלק, מדאורייתא קוק איך בכלל נישט אן די מאמר ווי א געהעריגע זאך, פאר דעם מדאורייתא איז טאקע דער לוי נאר געשטארבן מיט איין פרוי, וואלט שמעון געדארפט מאכן יבום, נאר היות מדרבנן, זאלסטו וויסן, בין איך יעצט יא connected דורך מאמר, ווייל מאמר איז נאר דרבנן, נישט ווי בית שמאי געזאגט דאורייתא, מאמר איז נאר דרבנן, אויב אזוי זאלסטו וויסן, האב איך דא עפעס א צווייטע פרוי וואס שלעפט זיך מיט, איז דאס א פראבלעם פון שמעון, פארדעם זאלסטו וויסן דארף מען מאכן חליצה. לאפוקי מדבית שמאי וואס וואלטן געהאלטן מען דארף גארנישט טון. אבער זאלסטו וויסן, זאגט רב אשי, לפי מיך, אפילו אן קיין מאמר אן קיין גארנישט אויך די יבום קען איך אויך נישט גיין מאכן, נאר חליצה, פארוואס ווייל דורך די זיקה איז יעצט דא דא א שייכות. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, קא משמע לן, דאס וויל די משנה מיר זאגן, זאלסטו וויסן, דלא כבית שמאי, און פאר דעם דערמאן איך דאס ווארט מאמר, נאר צו וויסן ווייל לפי בית שמאי וואלסטו גארנישט געטון אפילו נישט חליצה, קא משמע לן אז יא. אבער אפילו אין א פאל פון אן א מאמר, זאלסטו וויסן, נאר חליצה קען איך מאכן, יבום קען איך נישט מאכן. עד כאן דברי רב אשי. נאר די גמרא גייט יעצט ווייטער, די גמרא פרעגט, ולרב נחמן קשיא דרב אשי. פיין, לכאורה רב אשי איז אלעס מסודר. so לאמיר נאכאמאל קלאר פארשטיין ווי מ'האט אנגעהויבן. אונז האבן געהאט די משנה, וואס די משנה ברענגט מיר זאלסטו וויסן א פאל וואס די נכרית האט בכלל נישט קיין שייכות צו רחל, פיין מ'קען מאכן יבום. האט מען געמאכט א דיוק לכאורה ווען איז עס יא א פראבלעם? זאגט רב אשי אה, אויב ס'איז דא א virtual פראבלעם, ס'איז א virtual connection צווישן רחל מיט די נכרית, ווי אזוי דורך זיקה? פיין. אבער איין מינוט, ר' נחמן האלט דאך נישט פון דעם. כ'ווייס, איך האב נאכנישט מסדר געווען ר' נחמן, פיין. אבער רב אשי זאגט, די גאנצע משנה דארט האט מען פאלש געלערנט, מ'דארף עס אנדערש לערנען ווי מ'האט יעצט מסביר געווען. פיין. so בעצם רב אשי זאגט, קוק הער, איך בין מסודר פון אלע זייטן. כ'האב די משנה וואס זאגט, בכלל נישט קיין שייכות, גייטס מאכן יבום. א שטיקל שייכות אפילו נאר דורך מאמר, געענדיגט די מעשה, מער קען מען נישט מאכן קיין יבום, זו היא, נאר אן קיין שייכות, מיט עפעס שייכות, זאלסטו וויסן, נא, יבום קען איך נישט מאכן. ערשטע משנה, אויך מסודר. נאר יעצט פרעגט די גמרא רב נחמן, לפי רב נחמן, וואס ער קען דאך נישט מאכן די זעלבע דיוק ווי רב אשי, ווייל רב נחמן האלט דאך נישט פון די גאנצע זיקה פראבלעם, אויב אזוי לכאו' קשיא דרב אשי. די הסבר וואס רב אשי האט געגעבן וואס די משנה קומט צו אויסשפארן, דאס קענסטו נישט נוצן. אויב דו קענסט עס נישט נוצן, דארפסט מיר יעצט קומען נאכאמאל אויסלערנען די גאנצע משנה. און די פראבלעם אין די משנה איז, די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, זו היא, דווקא אין דעם פאל וואס בכלל נישטא קיין שייכות צווישן די נכרית מיט רחל, דעמאלס טאקע זאלסטו וויסן, קענסטו גיין מאכן יבום, וועלכע פאל נישט? לפי ר' נחמן, אה ווען ס'איז נאר דא עפעס א משהו שייכות, אין דעם פאל קענסטו אויכעט מאכן. so וואס שפארט מיר די משנה אויס, זו היא און וועלכע נישט? virtual שייכות? זיקה? איך האלט דאך נישט פון דעם, so אין דעם פאל וועסטו אויך קענען מאכן יבום. so אין וועלכן פאל זאגסטו מיר א פאל וואס דארט קען איך נישט מאכן יבום? און פון דעם זאגט גמרא ר' נחמן קשיא דרב אשי. איז ווי מיר שטייען אט דערווייל, רב אשי איז מסודר. רב אשי זאגט די משנה זאגט מיר א פאל וואס איז בכלל נישט דא קיין connection צוזאמען, מעג איך מאכן יבום? די מינוט ס'נאר דא די שוואכסטע connection צוזאמען, אפילו ס'נאר דורך זיקה, זאלסטו וויסן אז מ'מעג שוין נישט מאכן קיין יבום, און דאס איז די מיעוט פון די משנה. פערפעקט. נאר לפי ר' נחמן, וואס דו האלסט די שוואכע connection, די זיקה connection, דאס איז נישט קיין סיבה אויף צו גיין אסר'ן יבום, אויב אזוי פרעג איך דיר וועלכע פאל האסטו געמיינט? און פאר דעם זאגט די גמרא, וכי תימא הוא הדין דאפילו מת ואחר כך גירש, צרתו מותרת, אויב גיי איך טאקע לפי דיך ר' נחמן, וואס דו האלסט אין אזא סארט פאל, ס'איז מותר צו גיין מאכן יבום, פארוואס? ווייל די גאנצע זיקה connection איז דיר צו שוואך, און אויב אזוי זאלסטו וויסן, יא, מ'קען נעמען די נכרית. אויב אזוי פרעג איך דיר, אלא זו היא לאמעוטי מאי, ווען די משנה דערמאנט מיר די ווערטער, ס'דא א געוויסע פאל וואס דארט קענסטו מאכן יבום, א אנדערע פאל קען איך נישט מאכן קיין יבום. יעצט וועלכע פאל רעדט מען? אה, די פאל וואס רב אשי האט געוואלט ברענגען. ניין, די פאל האלט איך ס'איז מותר. אויב אזוי קומט אויס, ווי ביסטו מדייק אין וועלכע פאל מעג איך נישט גיין מאכן קיין יבום, וואס די משנה דארף מיר זאגן זאלסטו וויסן, דו מעגסט מאכן יבום, און דא האסטו צוויי פעלער וואס איך קלאר מעג מאכן יבום, און ס'איז דא א פאל ניין וואס איך מעג נישט, זו היא, נו, וועלכע פאל מעג איך נישט מאכן קיין יבום? און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, לאמיר דא ברענגען א נייע פאל אינגאנצן, לאמעוטי כנס ואחר כך גירש. ווען איך זאל האבן אין אונזערע דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט לוי. ראובן האט חתונה געהאט צו רחל, איין שוועסטער, שמעון גענומען לאה, די צווייטע שוועסטער, לוי גענומען עפעס א פרעמדע פרוי די נכרית. לוי געשטארבן, לאזט נישט איבער קיין קינדער, ראובן און שמעון, ביידע ווערן קאנדידאטן צו גיין מאכן יבום. ראובן זאגט איך בין דער עלטסטער, לאז מיר גיין מאכן יבום. וכך עשה, ער האט געמאכט יבום מיט דער פרוי. לאמיר יעצט א מינוט זיך אפשטעלן, אז איך וועל דיר יעצט פרעגן, וואס איז די connection צווישן נכרית צוזאמען מיט רחל? עס מוז זאגן פאר די co-wives, ממש א געהעריגע שטארקע connection. יעצט לאמיר גיין מיט די מעשה אביסל ווייטער. ווען ראובן זאל יעצט גיין גט'ן זיין פרוי, אויף איינמאל בלייבט יעצט ראובן נאר מיט איין פרוי. ווען ראובן זאל יעצט שטארבן, וועסטו מיר זאגן, איין מינוט, שמעון ער דארף אוודאי מאכן יבום, אבער ס'איז נישט קיין שום פראבלעם, ער האט נאר איין פרוי, ער האט נאר די נכרית דא, איז אוודאי קען שמעון גיין מאכן יבום. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאגט ר' נחמן, אה, ניין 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 ניין, דא מעג מען אויך נישט מאכן קיין יבום. און זו היא די פאל האב איך יעצט טאקע געמיינט, דא מעגסטו נישט מאכן יבום, דו ווייסט פארוואס? ווייל דער נכרית האט א שטיקל רחל אין זיך. וועסטו מיר פרעגן וואס עפעס? וואס הייסט? די רחל לעבט דאך שוין נישט. אדער לאמיר זאגן בעסער געזאגט זי איז שוין אינדרויסן פונעם בילד אינגאנצן מ'האט זי שוין גע'גט. אויב אזוי ווי קומט זי דא אריין? און אויף דעם זאגט ר' נחמן אה דאס איז טאקע די חידוש פון די משנה. היות ס'איז דאך געווען א שטיק צייט וואס זיי האבן געוואוינט צוזאמען, רחל מיט די נכרית זענען געווען צרות פאר א שטיק צייט צוזאמען, קומט אויס אז אויף נכרית איז דא א שטיקל רחל אין זיך, און פאר דעם יעצט ווען ראובן שטארבט זאל נישט מיינען שמעון ער קען גיין מאכן יבום מיט זי, ער קען נישט, ווייל למעשה ער האט דאך לאה, און אין די נכרית ליגט אביסל רחל אינעווייניג. און אויב אזוי דאס וויל די משנה מיר זאגן זאלסטו וויסן, דאס האב איך טאקע געמיינט. דער פאל וואס איך האב דיר דא געברענגט, וואס הגם בשעת מיתה איז זי געווען די איינציגסטע פרוי די נכרית, הא, קענסט נישט מאכן קיין יבום. און דאס איז וואס די משנה וויל מיר זאגן. איך ברענג דיר א פאל וואס מען קען מאכן יבום. און גראדע שטילערהייט זאגט רב נחמן איז דא נאך א פאל, דאס איז די זיקה connection ווייל דאס הייסט אויך נישט connected צוזאמען. אבער ווען איז א פאל וואס מען קען טאקע נישט מאכן קיין יבום? דאס איז די פאל ווען למעשה שטארבט ער נאר מיט איין פרוי, אבער דאך די צוויי פרויען זענען געווען co-wives, זענען געווען צרות איינער פאר'ן צווייטן פאר א שטיק צייט. אה, אין אזא פאל זאלסטו וויסן, דאס קומט די משנה ממעט זיין, מען מעג נישט מאכן קיין יבום. יעצט די גמרא גייט ווייטער, די גמרא טענה'ט, הניחא אי סבר לה כרבי ירמי', דאס אלעס קלאפט נאר אויב האלט איך ווי רבי ירמי'. און לאמיר אביסל אויסשמועסן אויסנווענדיג, שפעטער מיר צוריק זעהן וואס דאס מיינט צו זאגן. אין די פאל וואס אונז האבן יעצט געברענגט, האבן דאך קלאר מסביר געווען, אפילו בשעת מיתה, ווען ראובן איז געשטארבן האט ער באמת נאר איבערגעלאזט איין פרוי, די נכרית. למעשה ס'איז געווען א שטיק צייט וואס דער ראובן האט געהאט צוויי פרויען, רחל האט געוואוינט צוזאמען מיט די נכרית אין די same household. קומט דאך אויס וויבאלד זיי האבן געוואוינט דא צוזאמען, ווערט דא א connection צווישן זיי צוויי, און אפילו ווען די רחל איז שוין מער נישט דא ווייל מ'האט זי שוין גע'גט, און ערשט יארן שפעטער לאמיר זאגן דער ראובן געשטארבן, אבער איך ווייס אמאל איז געווען דא עפעס א שייכות צווישן זיי צוויי, מאכט עס קאלע פאר שמעון און שמעון טאר נישט גיין מאכן יבום. די פראבלעם איז נאר, אונז האבן געהאט א זייער ענליכע דין, וואס דארט לכאו' איז דאס געווען ממש א סתירה צו וואס מ'האט יעצט געזאגט. און באמת וואס מיר גייען יעצט זאגן האבן מיר שוין געלערנט דף י"ג. יעדער איינער ווייסט די ערשטע פאל פון די משנה דף ב' עמוד א'. די משנה האט געברענגט א פאל פון בתו. שמעון האט חתונה געהאט מיט צוויי פרויען. ער האט חתונה געהאט מיט עפעס א פרעמדע פרוי, ער האט אויך חתונה געהאט מיט די טאכטער פון זיין ברודער, ער האט חתונה געהאט מיט די טאכטער פון ראובן. האבן געזאגט אז שמעון שטארבט יעצט, פאלט צו ראובן יעצט צוויי פרויען, א פרעמדע פרוי, זיין אייגענע טאכטער, היות ער האט זיין אייגענע טאכטער, מיט זי קען ער דאך נישט מאכן קיין יבום, איז דאך א ערוה פאר אים, אויב זאלסטו וויסן, פטר'ט דאס די צרה, ער גייט נישט מאכן קיין יבום, מאכט נישט קיין חליצה, מען מאכט גארנישט. זאגט די משנה דארטן, מתו או נתגרשו, וואס איז אבער ווען דער שמעון האט שוין גע'גט די טאכטער פון ראובן? דער שמעון בחייו לעבט ער נאר מיט איין פרוי, ער לעבט נאר מיט דער פרעמדע פרוי, און יעצט איז ער געשטארבן. זאגט מיר די משנה, אה, דא טוישט זיך די הלכה, ראובן אוודאי דארפסט יא גיין מאכן יבום. איי די טאכטער איז אמאל דא געווען involved, א ערוה איז אמאל דא געווען involved, זאגט די משנה וואס גייט מיר אן די ערוה וואס איז אמאל געווען involved, יעצט בשעת מיתה האט שמעון איין פרוי אדער צוויי פרויען? האט דאך נאר איינס, אה האט נאר איינס אויב זאלסטו וויסן דארפסטו גיין מאכן חליצה אדער יבום. קומט דאך אויס פון דארטן אז איך קוק נישט וואס איז געווען אמאל history, אמאל האט א ערווה דא געוואוינט, יעצט האב איך נישט קיין ערווה, אויב אזוי זאלסטו וויסן איז אלעס okay. און לכאורה דאס איז דאך א מורא'דיגע סתירה, דא זאגן מיר, דף ל' האט מען געזאגט פון די דיוק פון די משנה, זאלסטו וויסן איך קוק בשעת חייו פונעם ראובן, איז דא געווען אמאל א ערווה involved? אה ס'איז געווען אבער אזוי פאסט עס לעולם ועד פאר די אנדערע פרוי. אין די משנה דף ב' האט מען געזאגט ניין ניין ניין, איך קוק בשעת מיתה. לכאורה איז דאס ממש א סתירה, קוק איך בשעת מיתה אדער בשעת'ן חיים פונעם ראובן? און אויף דעם האט די גמרא די גמרא ענטפערט דארטן, דאס איז געווען רבי ירמי', וואס רבי ירמי' האט געזאגט דאמר תברא, ביסט טאקע גערעכט, ס'איז טאקע א סתירה, מי ששנה זו לא שנה זו. צוויי פארשידענע תנאים, קיינער נישט מסכים צום אנדערן. והאי תנא סבר מיתה מפלת. דער פון דף ב' עמוד א' האט געהאלטן, איך קוק אייביג אויפן מיתה, בשעת ווען ער איז געשטארבן האט ער איבערגעלאזט איין פרוי אדער צוויי פרויען? איז די ערווה gone צו נישט gone? אה זי איז gone, אויב אזוי זאלסטו וויסן פיין, זי איז gone איך קען זי איגנארירן, בשעת מיתה איז נאר געווען עפעס א פרעמדע פרוי, ראובן גייען מיר מאכן יבום. מה שאין כן והאי תנא סבר נישואין הראשונים מפילים. מה שאין כן די תנא פון אונזערע משנה געהאלטן, ניין זאלסטו וויסן, ס'ארבעט נישט אזוי. איך קוק אויפן ניסים. ווילאנג זיי האבן געלעבט א שטיק צייט צוזאמען, זאלסטו וויסן מאכט מיר דאס פראבלעמען, און פארדעם זאלסטו וויסן דאס אסור. אה יעצט בשעת מיתה, איך קוק נישט בשעת מיתה, איך קוק בשעת נישואין, בשעת די לעבן, בשעת ראובן האט חתונה געהאט, האט תמר חתונה געהאט מיט ערווה יא צו ניין? אויב אזוי מאכט מיר דאס קאלע. דאס הייסט, אין אנדערע ווערטער, רבי ירמי' איז מיר מסביר, אז די טענה פון אונזערע משנה געהאלטן, איך קוק אייביג during די lifetime פון ראובן, איז דא אמאל געווען צוויי פרויען וואס האבן געהאט א connection צוזאמען און איינס איז געווען א צווייטן, און יעצט זאל דא זיין א פראבלעם? אויב יא, דעמאלס טאקע דאס א פראבלעם. און אויב אזוי קומט דאך אויס דאס איז טאקע אונזערע פאל. דאס הייסט, איך האב דא דער ראובן, ער האט אמאל געהאט א שטיק צייט וואס רחל מיט די נכרית האבן געוואוינט צוזאמען, איז אפילו אין הכי נמי, יארן לאנג איז דאס דורכגעגאנגען אנע וואס זיי האבן געוואוינט צוזאמען, אבער בשעת נישואין זענען געווען אמאל א שטיק צייט א connection, בלייבט מיר דאס א פראבלעם לעולם ועד. און פאר דעם יעצט אפילו איז שוין געווארן פטור פון די רחל, און יעצט איז ראובן געשטארבן, און יעצט פאלט די נכרית צו שמעון, שמעון I'm sorry, דו קענסט נישט גיין מאכן יבום, ווייל אמאל איז דא געווען involved דיין שוועסטער, דיין פרוי'ס שוועסטער בעסער געזאגט, א ערווה איז אמאל דא געווען involved. און ממילא פארשטיי איך זייער גוט, זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, אין דעם פאל מעג איך נישט מאכן קיין יבום, פארוואס מעג איך נישט מאכן קיין יבום, ווייל ס'איז געווען א ערווה, איי איז געווען יארן צוריק, יא don't care, פאר די משנה האלט איך נישואין, דאס קוק איך, און during די lifetime איז טאקע געווען אזא פראבלעם. און פארשטיי, פון דעם שטיי איך זייער גוט, זו היא לאמעוטי קנס ולבסוף גירש. מילא פארשטיי איך זייער גוט, די תירוץ וואס מ'האט פריער געענטפערט איז א באמבעדיגע תירוץ. די משנה זאגט מיר אין א פאל וואס איז בכלל נישט דא קיין connection קען איך מאכן יבום, אבער אין א פאל וואס איז געווען א connection, אפילו די connection האט זיך געענדיגט sometime during די lifetime פון ראובן, אבער למעשה איז געווען א connection, זאלסטו וויסן, די איסור האלט זיך לעולם ועד, און טאקע אין אזא פאל קען איך נישט מאכן קיין יבום. אלא אי סבר לה כרבא, אויב גיי איך אבער מיטן תירוץ פון רבא, וואס ער איז נישט מחלק און זאגט ס'איז צוויי פארשידענע תנאים, און ער האלט דעולם דאמר לעולם חד תנא, ער האלט סיי די משנה דף ב', סיי די משנה דף ל' איז אלעס איין תנא, און די תנא האלט זאלסטו וויסן מיתה מפלת, איך קוק אייביג אויפן טאג פון די מיתה, איז דא איין פרוי אדער צוויי פרויען, איז בשעת מיתה ער involved יא צו ניין? אויב אזוי, ווי פארענטפערט ער די סתירה, ווייל ער זאגט וזו ואין צריך לומר זו קתני, ווייל ער זאגט קוק אהן, די משנה האט געהאלטן מיתה מפלת, און די גרעסטע חידוש איז אין די משנה דף בית, ווי לאנג בשעת מיתה איז נישט דא קיין ערווה involved, יא, ראובן, איך ווייס דיין טאכטער איז אמאל געווען involved, אבער יעצט בשעת מיתה איז זי נישט דא, גיי יעצט מאכן יבום. ואין צריך לומר, אויב שוין יארן צוריק איז די ערווה שוין אוועק געפאלן, ווי למשל למה האט זיך שוין געהאט גע'גט. פארוואס ווייל איך קוק אייביג אויף מיתה מפלת, און פאר דעם די סתירה צו פארענטפערן איז געווען וזו ואין צריך לומר זו קתני. די פראבלעם איז נאר, צוצולייגן אין דעם פאל און זאגן אה דאס האט די משנה געמיינט צו אסר'ן אז אין דעם פאל אין דעם דיוק בית דא קען איך נישט מאכן קיין יבום, דאס איז נישט אמת. לפי רבא, אין אזא סארט פאל, קען איך יא גיין מאכן יבום, ס'איז מותר צו גיין מאכן יבום, און פאר דעם צו גיין מאכן אזא סארט מיעוט, ס'איז נישט קיין מיעוט. אין אלע דריי פעלער לפי רבא מעג איך גיין מאכן יבום. אין די משנה, אין דיוק א', דיוק ב', איבעראל קען איך גיין מאכן יבום, קען איך מאכן יבום. אויב אזוי לכאורה, וואס איז די מיעוט לפי דיך רבא? פון דעם פרעג איך דיר נאכאמאל זו היא לאמעוטי מאי. און אויף דעם זאגט די גמרא, אדער קען איך דיר זאגן על כרחך כרבי ירמיה סבירא ליה, אדער קען איך זאגן פשוט ער האלט ווי רבי ירמיה. מוז זיין אז דער תנא געהאלטן ווי רבי ירמיה, אז טאקע איך קום דא מחלק זיין די ערשטע משנה זאגט מיתה מפלת, אונזערע משנה האלט נישואין מפילים, און פאר דעם זאלסטו וויסן וויבאלד during די lifetime איז טאקע געווען אמאל עפעס א connection. איז טאקע קען איך נישט מאכן קיין יבום, און לפי דעם קען איך עס אלעס זייער גוט פארענטפערן. די משנה ברענגט מיר די דין וואס איז מותר, דיוק ב' זאגט מיר א פאל וואס איז אסור, און דאס איז די דיוק, דאס איז די לאמיתו וואס די משנה קומט מיר ממעט זיין. נאר די גמרא וויל זאגן אלא רבא, זאלסטו וויסן אפילו לפי רבא, וואס די דיוק ב' קען איך נישט נוצן אז דאס איז די מיעוט פון די משנה ווייל ער האלט דאך אין אזא פאל איז אויך מותר יבום, זאגט ער ווייסט וואס איך האב א מהלך פאר דיך. זאגט אזוי, הניחא אי סבר לה כרב אשי. לאמיר צוריק גיין זיך דערמאנען רב אשי איז דאך דער געווען וואס האט געהאלטן, די שוואכע connection, די זיקה connection איז אויך שוין גענוג צו גיין פסל'ן. נו אויב אזוי זאגט ער, אויב האלט אזוי ווי רב אשי, קען איך עס מסדר זיין, זו היא לאמעוטי מת בלא גירוש. דאס הייסט אזוי. אז רבא זאל האלטן ווי רב אשי און זאגן די מיש די מיעוט פון די משנה איז די דיוק א' דאס קען נישט זיין ווייל רבא זאגט דאך איך קוק אייביג לגבי מיתה אין יענע פאל בשעת מיתה איז זיכער נאר געווען איין פרוי אבער אויב האלט ער פון די קאנסעפט ער איז מסכים מיט די געדאנק פון רב אשי אז זיקה אליינס איז שוין א גענוג שטארקע חיבה אויב זאל איך דיר מסביר זיין אויף וועלכע פאל די משנה קען מען מאכן א מיעוט און לאמיר דאס דערציילן ווי רעדט זיך דאס מת בלא גירוש. ווארט, ווען איך זאל האבן אונזערע דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט לוי. ראובן האט חתונה געהאט צו רחל, שמעון האט חתונה געהאט צו לאה, לוי האט חתונה געהאט צו א נכרית. יעצט וואס איז געשען איז, לוי איז געשטארבן אן א קינדער, פאלט זיין פרוי צו יבום, צו וועם? צו ראובן מיט שמעון. יעצט איין מינוט, ס'איז דא זיקה, זיקה אליינס איז שוין גענוג צו מאכן א connection צווישן די נכרית מיט לאמיר זאגן מיט ראובן'ס פרוי. איז פאר דעם קומט יעצט אויס דער נכרית איז connected בעצם סיי צו לאה און סיי צו רחל דורך דעם וואס איז דא א שטארקע זיקה. ווען יעצט זאל גיין דער ווען יעצט זאל ראובן שטארבן און אויף איינמאל אן קיין גט אן קיין מעשה איז ראובן איז געשטארבן אויף איינמאל פאלט יעצט צוויי פרויען צו שמעון איז אוודאי שמעון דו קענסט נישט גיין מאכן יבום מיט די פרוי פון ראובן ווייל דאס איז דאך דיין פרוי'ס שוועסטער. וואלסט אבער געמיינט דו קענסט גיין מאכן יבום מיט די פרוי פון לוי ווייל זי איז דאך נאר א נכרית. און אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין זאלסטו וויסן דו קענסט נישט טון אזא סארט זאך. ווייל געדענקסט ס'איז אמאל געווען א זיקה connection צווישן די נכרית מיט רחל. ווען איז דאס געווען? ווען דער ראובן האט נאך געלעבט. גלייך נאכדעם וואס לוי איז געשטארבן איז דאך געווען א זיקה צווישן די נכרית צוזאמען מיט ראובן. דאס הייסט די נכרית מיט רחל זענען געווען connected ווי אזוי? א שוואכערע זיקה connection, אבער איך האלט ווי רב אשי דאס אליינס הייסט שוין א connection. אויב אזוי יעצט ווען ראובן איז געשטארבן, וואלסטו געמיינט שמעון, okay גיי יעצט נעמען די נכרית. אוודאי נישט אשת ראובן אבער די נכרית קענסטו נעמען. אויף דעם זאג איך דיר ניין דו קענסט זי נישט נעמען דו ווייסט פארוואס? ווייל די זיקה connection דאס מאכט עס אסור פאר דיך. און דאס איז וואס די משנה וויל מיר קומען ממעט זיין. אין אזא פאל זאלסטו וויסן, אין א פאל וואס איז נישט דא קיין connection בכלל מעג איך מאכן יבום, אין אזא פאל וואס מת מת, ביידע זענען געשטארבן, זאלסטו וויסן קען איך נישט גיין מאכן יבום. און פאר דעם האב איך יעצט נאך א מהלך לפי רבא דאס מסביר צו זיין. אלא סבר לה כרב נחמן, אבער אויב וועסטו זאגן ניין אז רבא האלט ווי רב נחמן אז מען האלט נישט פון זיקה, זו לאמעוטי מאי, האב איך נישט א זאך וואס ממעט צו זיין. און פאר דעם זאגט מען על כרחו כרב אשי סבירא ליה, מוז זיין אז רבא האט טאקע געהאלטן ווי רב אשי, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, האב איך יעצט א מהלך צו זאגן וואס די משנה קומט מיר ממעט זיין. איך ווייס אז ס'איז א קאמפליצירטע שטיקל גמרא דאס, און איך האף ס'איז געווען גענוג קלאר, אבער בעצם האבן מיר דא צוויי, האבן מיר דא אפאר מהלכים וואס מ'קען זאגן מ'איז ממעט פון די משנה. אדער קען איך דיר זאגן זאלסט וויסן איך האב די ערשטע דין פון די משנה, און ווי רב אשי זאגט די משנה קען מען ממעט זיין א פאל וואס דא א זיקה connection, אפילו עס איז נישט געווען דארטן אייביג בשעת מיתה, אבער ס'איז געווען אמאל צוריק, דאס איז מיר גענוג. אדער קען איך גיין לפי רב נחמן וואס ער האט געזאגט ניין זאלסטו וויסן, ס'מוז געווען זיין א connection. דאס הייסט ווי אזוי? דורך דעם וואס מ'האט געוואוינט א שטיק צייט צוזאמען, ווייל איך גיי ווי רבי ירמיה? אדער קען איך גיין ווי רבא האט יעצט מסביר געווען א נייע מהלך זאלסטו וויסן, מיתה מיתה, עפעס א עקסטערע פאל וואס מ'האט יעצט דערמאנט, און דאס איז די מיעוט פון די משנה. אבער על כל פנים צו לערנען סתם די משנה, ניין, די משנה זאגט מיר זו היא, איין דא אין דעם פאל קען איך מאכן יבום, אנדערע פאל קען איך נישט מאכן יבום, און דאס איז געווען די מהלכים, וואס קומט די משנה צו זאגן אין וועלכע פאל קען איך נישט מאכן קיין יבום. זאגט די הייליגע משנה, וכולן שהיו בהן קידושין או גירושין בספק, הרי אלו הצרות חולצות ולא מתייבמות. אין די ערשטע מסכתא, די ערשטע משנה פון די מסכתא, האבן מיר געהאט א ליסט פון פופצן עריות. די אלע פופצן עריות האבן חתונה געהאט מיט איינע פון די ברידערס, וואס ער האט געמעגט חתונה האבן צו זיי, נאר די ברודער האט געהאט נאך א פרוי אויכעט, יעצט ווען די ברודער איז געשטארבן, פאלט צום אנדערן ברודער יעצט סיי א ערווה סיי נאך עפעס א פרוי, און היות מיטן ערווה קען נישט מאכן קיין יבום, פטר'ט דאס אויכעט די צרה. און לאמיר נאכאמאל ברענגען די בילד, אונזער באקאנטע בילד פון די ערשטע פאל פון די משנה. בתו. דער שמעון האט חתונה געהאט מיט עפעס א פרעמדע פרוי לאמיר זי רופן שיינדל. ער האט אויך חתונה געהאט מיט די טאכטער פון זיין ברודער, ער האט חתונה געהאט מיט די דבורה. יעצט למעשה, דער שמעון איז געשטארבן אן א קינדער, ווער דארף מאכן יבום? דער ברודער ראובן. יעצט היות דער ראובן פאלט זיך צו אים זיין אייגענע טאכטער, מיט זיין אייגענע טאכטער קען ער נישט מאכן קיין יבום, אויב אזוי זאלסטו וויסן, נישט נאר מיטן אייגענע טאכטער גייט ער גארנישט מאכן, מיטן צרה מיט זי גייט ער אויכעט גארנישט טון. דאס איז געווען די basic פאל פון די ערשטע משנה, די ערשטע פאל פון די פופצן פעלער. אויף דעם זאגט מיר די משנה אז זאלסטו וויסן, ביז יעצט האבן מיר אייביג קלאר גערעדט, דער שמעון האט חתונה געהאט מיט עפעס א פרעמדע פרוי, plus אויכעט א ערווה, און היות די ערווה איז דא מאכט עס קאלע פאר די אנדערע פרוי. וואס איז אבער ווען די connection צווישן דער שמעון מיט די ערווה איז אביסל א האפעדיגע גאנצע connection? דאס מיינט צו זאגן, איך בין נישט קלאר איז יא דא דא א קידושין און נישט דא א קידושין דא? איז דא א גט דא און נישט דא קיין גט דא? די שאלה איז דעמאלס, ווי קוק איך אן די מעשה? לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. ווען דער שמעון האט טאקע חתונה געהאט צו זיין פרוי שיינדל, דאס איז קלאר א געהעריגע קידושין אלעס געווען פיין און וואויל. דער שמעון האט אבער אויכעט חתונה געהאט מיט די טאכטער פון זיין ברודער. די שאלה איז נאר דארטן די קידושין, איך בין נישט זיכער וואס פאר קידושין איז געווען דארטן. ווי די משנה גייט שוין מסביר זיין, וואס הייסט דאס א ספק פון קידושין? עס מיר פרעגן א מינוט, למאי נפקא מינה ספק קידושין? די חילוק איז זייער שטארקע חילוק. לאמיר זאגן דער שמעון איז יעצט געשטארבן. די שאלה איז מיט וויפיל פרויען האט ער דא איבערגעלאזט? האט ער איבערגעלאזט נאר די צרה? אדער האט ער אויכעט געהאט א קידושין צוזאמען מיט די ערווה און פאר דעם האסטו יעצט צוויי פרויען? האסטו א פראבלעם פון צרת ערווה, נישט דא קיין יבום. אויב ס'איז נישט דא קיין קידושין איז די ערווה בכלל נישט קיין חלק פון דעם שידוך, אויב איז אוודאי דארף מען מאכן קידושין. אויב די ערווה איז אבער יא דא ווייל ס'איז געווען א קידושין, אויב איז נישט דא קיין יבום. זעלבע זאך מיט גט אויכעט. לאמיר זאגן דער שמעון האט חתונה געהאט צו שיינדל האט אויכעט חתונה געהאט צו די דבורה. נאר למעשה האב איך דא א גט וואס שמעון האט געגעבן צו די דבורה. איך בין נישט זיכער דאס יא א גט נישט קיין גט. איז ווייטער למאי נפקא מינה? א ריזיגע חילוק. ווען דער שמעון זאל יעצט שטארבן, שטארבט ער מיט איין פרוי אדער שטארבט ער מיט צוויי פרויען? איז דא א ערווה דא אין בילד און נישט דא קיין ערווה אין בילד? און פאר דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, וכולן, די אלע פופצן פעלער. שהיו בהן קידושין או גירושין בספק, הרי אלו הצרות חולצות ולא מתייבמות. און אויף דעם זאגט די גמרא, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין, אדער די משנה זאגט בעסער געזאגט, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס טוט זיך דא, ספק קידושין, ספק גירושין, זיי מסביר פון וואס דו רעדסט. און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, כיצד? לאמיר פארשטיין וואס מיינט ספק קידושין, כיצד ספק קידושין? און אויף דעם זאגט די משנה, איך וועל דיר דערציילן וואס די מעשה איז געווען. זרק לה קידושין, ספק קרוב לו, ספק קרוב לה. זה איז ספק קידושין. ווען ער האט געווארפן א קידושין צו זי, צו ס'איז געלט, צו ס'איז א שטר, וואס זאל נאר זיין, האט געווארפן די קידושין צו זי. למעשה איז אנגעקומען צו א רשות הרבים, א קליינע רשות הרבים, יעדער איינער ווייסט דאך אין רשות הרבים האב איך נאר מיין אייגענע ד' אמות וואס איז קונה פאר מיך, איך בין נישט זיכער ווי איז אנגעקומען, ער האט עס געווארפן צו זי, איז אנגעקומען אין אירע ד' אמות, איז זי מקודשת, איז עס אנגעקומען אין זיינע ד' אמות, איז זי נישט מקודשת. דאס איז אונזער שאלה דא, און פאר דעם קומט אויס, לאמיר עס אנקוקן מיט א בילד. ווען איך האב דא דער שמעון וואס האט זיכער חתונה געהאט מיט דער שיינדל, און האט געווארפן א קידושין צו די טאכטער פון ראובן, צו די דבורה האט ער געווארפן א קידושין, כ'בין אבער נישט זיכער ווי איז אנגעקומען דער קידושין. איז אנגעקומען אין זיינע ד' אמות, איז די דבורה בכלל נישט קיין חלק פון דער משפחה, איז אנגעקומען אין איר ד' אמות, איז זי אוודאי א חלק פון דער משפחה. למאי נפקא מינה, אה ווען דער שמעון שטארבט, האב איך דא אן ערווה אין בילד, האב איך נישט קיין ערווה אין בילד ווען זיי פאלן צו ראובן. איז דא דארף מען פארשטיין, די קידושין ספק דא איז א טעכנישער ספק, דאס הייסט איך ווייס נישט ווי איז אנגעקומען דער קידושין. ווען איך זאל האבן לאמיר זאגן א קעמרע וואס איז געווען דארט, איך קען שפעטער איבערקוקן די footage און איך קען זען אה ס'איז אנגעקומען זיינס, אנגעקומען אין איר'ס, ווייס איך קלאר ווי די הלכה איז. נאר היות איך האב דאס נישט, האב איך א ספק, איז זי יא מקודשת איז זי נישט מקודשת. און פון דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן אזא פאל, חליצה דארפסטו גיין מאכן. עס איז זייער פשוט פארוואס. יבום קענסטו נישט גיין מאכן נאכדעם וואס די ברודער שטארבט. שמעון איז יעצט געשטארבן. איז ער געשטארבן מיט איין פרוי איז ער געשטארבן מיט א ערווה אויכעט. איז ווייטער, איך ווייס נישט יא געווען קידושין נישט געווען קידושין. איז אויב ס'איז געווען א קידושין קען איך דיר נישט לאזן גיין מאכן יבום. פון די אנדערע זייט גיין גארנישט מאכן איז אויך נישט קיין option. אפשר די ערווה איז נישט געווען דא, אז די ערווה איז בכלל נישט געווען דא, איז אוודאי דארף איך נעמען די צרה, און אוודאי מיט די שיידל דארף איך יעצט גיין מאכן יבום. איז פארדעם, הונדערט פראצענט מאכן יבום קען איך נישט, גארנישט מאכן קען איך אויך נישט. פארדעם זאגט מיר די משנה, חולצת ולא מתייבמת. זאגט די משנה ווייטער, ספק גירושין, וואס מיינט ספק גירושין? ווי מ'וועט באמערקן יעצט, די גמרא גייט נישט, די משנה גייט נישט ברענגען די זעלבע סארט מעשה, אז ער האט געווארפן א גט, און איך ווייס נישט ווי די גט איז אנגעקומען. ניין, זאגט די משנה זאלסט וויסן די ספק איז א אנדערע סארט ספק. דארטן איז באמת בכלל נישט קיין ספק, איך ווייס וואס די הלכה איז, נאר ס'איז דא א חילוק דאורייתא מיט דרבנן, ווי די משנה איז מסביר, כתב בכתב ידו ואין עליו עדים. דער מאן שרייבט זי א גט, ס'איז בכתב ידו, און די מינוט ס'איז בכתב ידו, מדאורייתא איז דאס א כשר'ע גט, אפילו ס'איז נישט דא קיין עדים, און ער גט עס זי איבער. מדאורייתא, פערפעקט גט, זי איז מגורשת. מדרבנן, אה, כ'קען נישט אננעמען אזא סארט גט. אדער, לאמיר זאגן דו האסט נישט געשריבן אליינס דעם גט, נאר יש עליו עדים, ס'טאקע דא עדים, ואין בו זמן, ס'נישט דא קיין צייט אויף דעם, מדאורייתא א כשר'ע גט, מדרבנן נישט קיין כשר'ע גט. אדער יש בו זמן ואין בו אלא עד אחד. נאר דא איין עד אחד, מדאורייתא, כשר גט, מדרבנן נישט קיין כשר גט. זה איז ספק גירושין, דאס מיינט א ספק גירושין. אין אנדערע ווערטער ווייטער, ווען דער שמעון איז יעצט דא געשטארבן, אדער לאמיר זאגן דערווייל, ער האט דא אזא סארט גט וואס האט זי איבערגעגעבן, מדאורייתא, די דבורה איז מער נישט זיין פרוי, מדרבנן איז זי יא זיין פרוי. איז יעצט ווען ער שטארבט, ווי קוק איך אים אן יעצט? איז ער געשטארבן מיט איין פרוי, אדער איז ער געשטארבן מיט א ערווה אויכעט? מדאורייתא איז נישט דא קיין ערווה דא אין בילד, זי איז מגורשת, so די איינציגסטע פרוי איז נאר די שיינדל, ראובן גיי מאכן יבום מיט זי. מדרבנן ניין, די ערווה איז נאך אלץ דא, קענסט נישט מאכן קיין יבום. און פאר דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן די ביידע פעלער, חליצה דארף איך מאכן, יבום דאס קען איך נישט מאכן. זאגט די הייליגע גמרא, ווי מען האט שוין אויסגעשמועסט אין די משנה, ס'איז דא א fundamental חילוק ביי קידושין ספק און ביי גירושין. ביי די ספק קידושין האב איך א טעכנישע ספק, ווי איז אנגעקומען די קידושין, אין איר ד' אמות און אין זיין ד' אמות. מה שאין כן ווען ס'איז אנגעקומען ביי גירושין, האב איך דארט נישט קיין טעכנישע שאלה ווי איז אנגעקומען, ניין, די גט איז אנגעקומען אין איר האנט, נאר כ'האב א שאלה, דאורייתא איז דאס כשר, מדרבנן נישט, וואס טו איך דא? און פאר דעם פרעגט די גמרא ואלא בגירושין, ספק קרוב לו, ספק קרוב לה, לא קתני. ווען דו האסט גערעדט פון גירושין האסטו נישט געזאגט אה, דער מאן האט געווארפן א גט און איך ווייס נישט וואו עס איז אנגעקומען, און איך האב פשוט א טעכנישע ספק. מאי טעמא פארוואס נישט? פארוואס האסטו געטוישט וואס די ספק איז ווען דו האסט גערעדט פון קידושין און דו ביסט שפעטער אריבערגעגאנגען צו גירושין? אמר רבה זאגט רבה איך וועל דיר געבן א פשוט'ן תירוץ. ס'איז דא אזא מושג ווי חזקה. חזקה מיינט מיר, איך שטעל אוועק די פרוי, ווען איך זאל דיך יעצט פרעגן, פאר ס'זאל אויפקומען די גאנצע ספק, וואס איז די מצב, וואס איז די דין פון די פרוי? וויאזוי דארף מען אנקוקן אזא סארט פרוי? דאס דארפסטו פארענטפערן. יעצט אפילו דו האסט א ספק, די חזקה בלייבט. איך גיי נישט טוישן די חזקה ווייל איך האב יעצט א ספק, ווי די גמרא איז מסביר. זאגט די גמרא אזוי. אשה זו בחזקת היתר לשוק עומדת. ווען איך האב דא א שאלה, איז געווען דא א גט און נישט געווען קיין גט. דאס הייסט, לאמיר זאגן די מעשה וואלט דא געווען, שמעון האט געווארפן א גט צו זיין פרוי, ער האט געווארפן א גט צו דבורה. יעצט, א מינוט פארדעם, לאמיר זאגן פאר ס'איז ארויפגעקומען די גאנצע ספק איז די גט יא אנגעקומען אין איר רשות און זיין רשות. א טאג פון נעכטן. נעכטן האבן זיי נאך געוואוינט צוזאמען אלע צוזאמען. ווען איינער וואלט דא געפרעגט, א פרעמדע מענטש קוקט צו די marriage דא, ער זעט שמעון מיט צוויי פרויען, און איינער זאל דיך פרעגן, שמעון שטארבט מארגן, וואס וועט זיין מיט די צוויי פרויען, איז דא יבום אדער נישט דא יבום, איז זי מותרת לשוק נישט מותרת לשוק? וואלט יעדער איינער קלאר געענטפערט, אוודאי מותרת לשוק, ס'איז דא דא אן ערווה involved, די ערווה מאכט דאך אז מ'זאל נישט קענען מאכן יבום, נאר אויב אזוי אוודאי מותרת לשוק. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, די שיינדל'ס חזקה, די baseline פון שיינדל איז, זי איז מותרת לשוק, זי קען חתונה האבן צו וועם זי וויל. גראדע היינט זאל אויפקומען א ספק לגבי די גט, איז די גט א כשר'ע גט צו נישט, הייסט, איז די גט אנגעקומען אין איר רשות אדער אין זיין רשות, און פאר דעם איז די ערווה שוין מער נישט דא צו זי איז נאך אלץ דא. אה, דאס הייסט די ספק וויל מיר זאגן, אה, אפשר זאג איך די פרוי איז מגורשת, און אויב אזוי דארף איך יעצט גיין טוישן, נעם נעם אוועק דעם איס, נעם אוועק דעם חזקה אז זי איז מותרת לשוק און טויש איר status. און אויף דעם זאגט ער מיר ניין, איך טו נישט אזא סארט זאך, ווייל אמר רבה, אשה זו בחזקת היתר לשוק עומדת, ווייל ס'איז דאך דא דא אן ערווה, און יעצט ווייל דו ווילסט מיר ברענגען א מעשה אז ער האט געווארפן א גט, און איך בין נישט זיכער ווי די גט איז אנגעקומען, און פאר דעם איז מיר ספק אתה בא לאוסרה וועסטו יעצט זאגן אה, זי איז מער נישט מותר לשוק, מען דארף דא עפעס גיין מסדר זיין, איך זאג דאס נישט, אל תסרנו מספק. און פאר דעם וויל איך דיר נישט דערציילן אזא סארט מעשה, ווייל די חזקה, די baseline איז גענוג שטארק צו זאגן, דו ברענגסט מיר יעצט א ספק צו טוישן די baseline? ניין, איך טו נישט אזא סארט זאך. און פאר דעם זאלסטו וויסן, וואלט די הלכה געווען ווייטער, זי קען גיין לשוק, נישט דא קיין חליצה, ס'איז גארנישט דא. און פאר דעם ווען איך וואלט גערעדט פון גט, און איך וואלט דיר דערציילט אזא סארט מעשה מיט געווארפן א גט, די הלכה וואלט געווען זי איז מותרת לשוק אן קיין חליצה אן קיין גארנישט, פארוואס ווייל זי האט א חזקה. מוז איך דא ברענגען א צווייטע סארט מעשה, וואס די מעשה גייט טאקע ווי די משנה האט אונז דערציילט, א דאורייתא'דיגע דין, דרבנן אנדערשט, און וועגן דעם דאס איז אונזער נייע ספק, אבער ביי גט זאל מען ברענגען א מעשה געווארפן, דאס וואלט קיינמאל נישט געקלאפט. נאר פרעגט די גמרא אמר ליה אביי, אי הכי בקידושין נמי, וואס איז בעסער ביי גט, וואס? דארטן פארשטייסטו מען טוישט נישט קיין חזקה, נו, ביי קידושין נמי, נימא, אשה זו בחזקת היתר ליבם עומדת, לכאורה דא וואלסטו געקענט זאגן די זעלבע זאך, ביי קידושין. לאמיר קוקן אזוי, ווען איך זאל דא האבן די מעשה געווען אז דער שמעון האט געווארפן א קידושין צו דער דבורה, יעצט א טאג פאר האט געווארפן קידושין לדבורה, ווען איינער וואלט דיר געפרעגט, ווען שמעון זאל מארגן שטארבן, וואס וואלט געווען די הלכה מיט זיין פרוי, וואס וועט זיין די הלכה מיט שיידל, גייט מען מאכן יבום מיט זי צו נישט? וואלט יעדער איינער געזאגט אוודאי יא, זי איז די איינציגסטע פרוי פון שמעון, אוודאי מיט זי דארף מען גיין מאכן יבום. דאס הייסט איר חזקה איר baseline איז, גיי מאכן יבום מיט זי. נאר יעצט איז געשען א מעשה, מ'האט געווארפן א קידושין, און איך בין נישט זיכער איז דא אריינגעקומען א ערווה צו נישט אריינגעקומען א ערווה, ווילסטו יעצט גיין טוישן די status quo, ווילסטו יעצט גיין טוישן די חזקה און זאגן אה, מער נישט זאל זי גיין מאכן יבום, מ'זאל עפעס טוישן. פרעג איך דיר זאל איך דיר זאגן די זעלבע זאך, אשה זו בחזקת היתר ליבם עומדת, די פרוי איז דאך געווען לכאו' מותר אז זי קען גיין מאכן יבום, אדער בעסער געזאגט מוז גיין מאכן יבום, ומספק אתה בא לעושה, יעצט ווייל דו האסט א ספק איז די פרוי מקודשת נישט, אה, לאמיר טוישן די חזקה, פארוואס? דו האסט דאך געזאגט אל תסתירנה מספק, האסט דאך פריער געזאגט די זעלבע זאך, ווען איך האב א חזקה, גיי איך עס נישט טוישן ווייל איך האב אריינגעברענגט א ספק יעצט. איז פארוואס ביי גיטין זאגסט מע, כ'גיי נישט טוישן די חזקה anyways, זי איז מותרת לשוק. מה שאין כן דא זאגסטו, טויש עס, מ'גייט מאכן חליצה מיט זי, וואס די חילוק? און אויף דעם ענטפערט די גמרא התם לחומרא, זאלסטו וויסן ניין. דארטן ביי קידושין קען איך דיר יא ברענגען א מעשה מ'האט געווארפן דעם גט. ווייל ווי דו האסט דאך געזאגט איר status quo איר חזקה איז מ'גייט מאכן יבום מיט זי. וואס איך האב יעצט געטוישט איז, איך האב נישט געטוישט איר בעצם די גאנצע מהות, יא מ'דארף נאך אלץ עפעס מאכן, איך האב נאר מחמיר געווען, מאך נישט יבום נאר גיי מאכן חליצה. א קליינע step up. א קליינע חומרא וואס איך האב דיר דא צוגעלייגט. נו, כ'פארשטיי רבנים קענען מאכן אזא סארט חומרא. און פארדעם זאג איך דיר דאס הייסט נישט ארויסגענומען פון די חזקה. ווען דו ביסט א פרוי וואס איז בעצם מותר לשוק און יעצט גיי איך זאגן אה, חליצה וועט וועט דארף מען האבן, דאס ממש טוישט זיך די גאנצע מציאות. נאר א פרוי וואס מען דארף מאכן מיט זי יבום, און יעצט זאגסטו ווייסט וואס טויש פון יבום איך בין מחמיר מען דארף מאכן חליצה, נו, דאס הייסט נישט געטוישט, און דאס מעג איך יא נאך גיין טון. נאר די גמרא טענה'ט, ס'איז זייער שיין וואס צולייגן חומרות, דאס ארבעט נאר אבער ווען די חומרא איז טאקע א חומרא. אבער האי חומרא דאתי לידי קולא הוא, ווען דו קלערסט אריין וועסטו באמערקן אז די חומרא וואס דו מאכסט דא, מ'דארף גיין מאכן חליצה, בעצם דאס מאכט אז ס'קען צוקומען צו א מורא'דיגע חורבן, ס'קען צוקומען צו א קולא. פארוואס? לאמיר אביסל בעסער אריינטראכטן. ווען איך זאג דיר זאלסטו וויסן די פרוי, זי דארף האבן חליצה. וואס מיינט זי דארף האבן חליצה? אה, די acknowledge זאלסטו וויסן אז די ערווה זי איז דא, און פאר דעם מוז איך יעצט גיין מאכן חליצה. דאס הייסט, פון די אנדערע זייט ווען די פרוי וואלט בכלל נישט געווען דא וואלט איך געמאכט יבום. ווען די פרוי איז יא דא אינגאנצן וואלט איך גארנישט געמאכט. יעצט וואס דו הייסט מיר צו גיין מאכן חליצה, מיינט עס א מינוט, די acknowledge בעצם אז די פרוי איז דא, און וויבאלד זי איז דא דארף איך עפעס משנה זיין. דאס הייסט, דער שמעון בעצם איז connected צו דער דבורה. און אויב אזוי קען אויסקומען א מורא'דיגע חורבן. און לאמיר עס אויסארבעטן, ווי די גמרא זאגט אונז, זימנא דאזיל הוא ומקדש לה לאחותה קידושי ודאי. דאס הייסט אזוי. ווען איך זאל האבן אזא סארט מעשה פון דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט לוי. ראובן מיט שמעון זענען ברידערס פון איין טאטע מאמע, לוי איז נאר דורכן מאמע א ברודער אויכעט. ווי מיר ווייסן ווען ס'קומט צו יבום, יבום גייט אייביג נאכן טאטן. דאס הייסט לאמיר זאגן שמעון אדער ראובן איינער זאל שטארבן אן א קינדער, איז אוודאי נאר ראובן קען העלפן שמעון, שמעון קען העלפן ראובן, די לוי קומט בכלל נישט אין באטראכט, ווייל ער איז נאר א ברודער דורכן מאמע. דאס איז קלאר דאס איז basics. איז לאמיר זאגן אונזער ראובן האט חתונה האט מאנס געווען א פרוי, דאס איז געווען די פאל פון די ערשטע משנה, ער האט מאנס געווען א פרוי, און אנשטאט זאל ער האבן איין טאכטער פון זי, האט ער געהאט צוויי טעכטער מיט זי. פיין געהאט צוויי טעכטער. איז יעצט געקומען דער שמעון, און ער האט חתונה געהאט מיט זיין אייגענע פרוי די שיינדל געהעריג כדת משה וישראל, און שפעטער האב איך דא דעם ספק קידושין צו די טאכטער פון ראובן. וואס הייסט? ער האט געווארפן א קידושין איך ווייס נישט ווי איז דאס אנגעקומען, איז אנגעקומען ביי אים אדער איז אנגעקומען ביי זי? יעצט קוק איך אן איין מינוט, די דבורה, איז זי דא א חלק פון דעם שידוך צו נישט? לכאורה ווען איך זאג קלאר אז זי איז נישט דא, און יעצט זאל דער שמעון שטארבן, וואס וואלט יעצט געווען די הלכה? וואלט איך געזאגט איין מינוט, אה דו ביסט נישט דא די ערווה, אוודאי גייט מען דא מאכן יבום. די פאקט וואס דו הייסט מיר יעצט צו זאגן זאלסטו וויסן, מען דארף גיין מאכן חליצה, מיינט דאס אין אנדערע ווערטער, אופס, ס'איז דא דא איינער וואס איז דא שטערט. דער שמעון, דו ביסט connected צו דבורה, און היות דו ביסט connected צו דבורה, קענסטו נישט יעצט גיין מאכן יבום מיט שיינדל, ראובן, דו קענסט נישט גיין נעמען, ס'דא דא א ערווה, דיין אייגענע טאכטער. און וועגן דעם טוישט זיך יעצט די הלכה, מען גייט נאר מאכן חליצה, מעגסט נישט מאכן קיין יבום, פארוואס? ווייל איך acknowledge די דבורה איז א חלק פון דעם household, איך acknowledge אז דבורה איז א חלק, זי האט חתונה געהאט צו ראובן, און וועגן דעם, צו שמעון, און וועגן דעם טאקע, ווען ס'פאלט צו יבום, גייט מען נישט מאכן קיין יבום דא. אין אנדערע ווערטער זאל דיך איינער יעצט פרעגן, איז דבורה א household פון שמעון? אוודאי יא. איז לאמיר נעמען די מעשה מיט א טריטל ווייטער. ווען דער שמעון זאל יעצט גיין און ער וויל גיין געבן קידושין צו די שוועסטער פון דבורה, ער גייט דא געבן קידושין צו דינה. לאמיר אויסארבעטן, איז דאס א קידושין וואס איז חל? לכאורה אוודאי נישט. און זאגן מיר דאך דבורה איז שוין זיין פרוי, ער קען דאך יעצט נישט גיין מקדש זיין נאך א שוועסטער אויכעט. so לכאורה וואס מען קוקט אן, די צווייטע קידושין וואס ער האט דא געגעבן צו די שוועסטער, דאס איז גארנישט, סתם א game. וואס איז יעצט, לאמיר זאגן דער שמעון איז געשטארבן. שמעון שטארבט, ראובן זאגט איין מינוט איך דארף דא עפעס מאכן, זאגט מען אים יא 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 גיי מאכן חליצה, ווייל די דבורה איך האב דאך א ספק מיט זי און פאר דעם דארף מורא האבן זי איז דא, איז פאר דעם סתם גיין לשוק קען איך נישט, אבער סתם מאכן יבום קען איך אויך נישט, יא זי איז דא גיי מאכן מיט זי חליצה. און מען וועט זאגן אה ער האט דאך מקדש געווען די צווייטע שוועסטער די דינה, וועט יעדער זאגן אה דאס איז גארנישט דאס איז א שפיל, ער האט עס גארנישט געמעגט מאכן. און פאר דעם קומט אויס, יעדער וועט זאגן די קידושין פון דינה איז בכלל נישט קיין קידושין. איז פאר דעם, לאמיר זאגן יעצט גייט גיין די לוי, און די לוי גייט יעצט מקדש זיין די דינה. וועט יעדער זאגן איין מינוט, דו מעגסט עס טון? לכאורה יא, מעגסט עס טון, פארוואס זאלסטו נישט מעגן טון? ס'איז נישט קיין relationship צו דיך, ס'איז נישט קיין אשת אחיו, די קידושין וואס די ברודער שמעון האט געמאכט איז גארנישט, קענסטו לוי יעצט גיין מקדש זיין. אבער די אמת איז, אויב די דינה'ס שידוך איז בעצם בכלל נישט קיין קידושין, קומט דאך אויס די קידושין וואס די שמעון האט יא געגעבן צו דינה איז באמת געווען א ריכטיגע קידושין, נעמט ער יעצט סתם די פרוי פונעם ברודער, איז נעמט ער אשת אחיו, ער איז חייבי כריתות. און פון דעם קומט דאך אויס יעצט, קען ארויסקומען א מורא'דיגע חורבן דורך דעם וואס דו האסט עס באשטעטיגט, זאלסטו וויסן די דבורה איז א חלק פונעם household פון שמעון, דורך דעם וואס דו האסט געהייסן צו מאכן חליצה, קומט יעצט אויס א מורא'דיגע חורבן. און פון דעם זאגט די גמרא ס'איז זייער שיין רבנן לייגן אויף א חומרא, די חומרא פאסט נאר ווען ס'גייט נישט ארויסקומען קיין תקלה דערפון, אבער עס קומט ארויס א תקלה, ווי קען איך טון אזא סארט זאך? די גמרא זאגט ואי נמי, דו ווילסט איך זאל געבן א פשוט'ערע פאל, ואי נמי, זימנין דאתא אחר ומקדש לה לדידה, קידושי ודאי, וכיוון דאסר לה מר לצרה ליבמה, אמרי דקמא קידושין ודבתרה לאו קידושין. לאמיר נאכאמאל זען קלאר וואס די מעשה איז דא געווען. ווען איך זאל דא האבן אונזער שמעון וואס האט געווארפן א קידושין צו דער דבורה, בין איך דאך נישט זיכער דאס יא קידושין דאס נישט קיין קידושין. פיין. יעצט וואס איך הייס דיר זאלסט וויסן, שמעון דו ביסט געשטארבן, אופס מען גייט מאכן חליצה. איין מינוט. ווען די דבורה וואלט בכלל נישט דא געווען, וואלט מען דאך געמאכט יבום. יעצט למעשה איך מאך נישט קיין יבום, פארוואס? ווייל דבורה איז דא. דאס הייסט איך acknowledge דבורה איז א חלק פונעם household פון שמעון. וואס איז יעצט זאל קומען א פרעמדער מענטש און ער זאגט ווייסטו וואס, בשעת'ן חיים נאך פונעם ברודער איז ער געגאנגען און האט געגעבן קידושין צו די דבורה. זאג איך דיר, איין מינוט, וואס איז דיין קידושין? ס'איז גארנישט, ס'איז א שפיל, ווי קענסטו טון אזא סארט זאך? דו קענסט נישט גיין מקדש זיין א פרוי וואס איז אשת איש, דבורה איז דאך connected צום שמעון. די אמת איז אבער, די דבורה איז נישט דווקא connected, איך ווייס נישט צו יא connected צו נישט. איז פארדעם, ווען דער אהרן, דער פרעמדער מענטש, פשוט walks off ווייל ער זאגט אה וואס, איך האב טאקע געגעבן קידושין פאר די דבורה, אבער באמת איז עס גארנישט, פארוואס? ווייל דער ברודער דער שמעון האט איר דאך שוין מקדש געווען, און וואס איך האב געטון איז פשוט געבן קידושין פאר אשת איש. נו, האב איך עס געטון, he walks off, באמת איז, ס'קען זיין די פרוי איז טאקע יא מקודשת צו דעם אהרן, איז ווען זי גייט איז פשוט scot free, און זי מיינט זי האט בכלל נישט קיין שייכות צום אהרן, באמת איז דאס פאלש. לאמיר זאגן זי גייט חתונה מיט נאך א מאן, איז זי אשת איש וואס האט חתונה צו א פרעמדע מאן. און פון דעם טענה'ט די גמרא, ווען דו ווילסט מיר גיין מאכן אזעלכע תקנות גייטס מאכן חליצה, און ס'קען ארויסקומען א מורא'דיגע חורבן דערפון, קען איך נישט צולאזן אזא סארט זאך. און פון דעם לאמיר נאך איבערלערנען די לעצטע דריי שורות. ואי נמי. וואס די צווייטע חורבן וואס וואלט געקענט ארויסקומען איז, אז זימנין דאתא אחר ומקדש לה לדידה, עס קען קומען א צווייטע וואס קען זי מקדש זיין די דבורה, קידושי ודאי געבט זי געמאכט געהעריגע קידושין, אבער וכיון דאסר לה מר לצרה ליבומי, וויבאלד דו האסט זיך יעצט געזאגט די שיינדל, זי מעג נישט האבן קיין יבום, פארוואס קען זי נישט האבן קיין יבום, ווייל ס'איז דא דא א דבורה וואס מאכט קאלע וועגן דעם קען איך נאר מאכן חליצה, קומט דאך אויס, איך acknowledge אז דבורה איז די פרוי פון שמעון, און אויב אזוי אמרי וועלן מענטשן זאגן, אה, דקמא קידושין, די קידושין וואס שמעון האט דעמאלטס געהאט געגעבן איז געווען א געהעריגע קידושין, הא ראי' יעצט פארלאנגט זיך נאר צו גיין מאכן חליצה, מען קען נישט מאכן קיין יבום, איז דאך ראי' דבורה איז א חלק פונעם household דארטן, און פאר דעם איז דבתרה לאו קידושין, און די קידושין וואס די אהרן האט דא געגעבן איז בכלל נישט קיין קידושין. און אויב אזוי קומט דאך אויס, באמת, קען זיין, ס'דא א צד צו זאגן אז דער אהרן האט געגעבן א געהעריגע כשר'ע קידושין, ווייל דבורה איז קיינמאל נישט געווען די פרוי פונעם שמעון, און אויב אזוי איז זי אשת איש, און ווי זי איז זיך חתונה מיט א צווייטן יעצט, ס'קומט אויס א מורא'דיגע חורבן. פארוואס האב איך אלעס, ווי קום איך צו צו דעם אלעס? פארוואס? ווייל כיוון דקא מצריכת חליצה. אה סארי, מילא זאגט די גמרא, נו, זעהסט ס'קומט אויס א מורא'דיגע חורבן, און מילא אז דו גייסט מיר דא צו גיין מאכן חליצה, די חליצה בעצם אין אנדערע וועגן, acknowledge אז דבורה איז די פרוי פון שמעון, און אויב אזוי מאכט מען דאס מורא'דיגע פראבלעמען. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין. כיוון דקא מצריכת חליצה, מידע ידעי דחומרא בעלמא היא. ס'קען זיין דאס טראכסטו און דאס ענטפערט די גמרא. מיר ווייסן דאך אייביג ווען ס'איז דא דא א ערווה איז מאך איך גארנישט. די פאקט וואס איך גיי יא עפעס מאכן חליצה ווייס איך שוין עפעס איז fishy דא. איך ווייס דאך נארמאל ווען ס'איז נישט דא קיין ערווה מאך איך יבום. ווען ס'איז יא דא ערווה מאך איך גארנישט. די פאקט וואס איך מאך יעצט חליצה וואס עפעס איז in between וואס נישט אהין נישט אהער, כיוון דקא מצריכת חליצה, פארשטייט עס שוין מידע ידעי דחומרא בעלמא היא, פארשטייט עס זאלסטו וויסן, דאס איז בעצם נאר א חומרא. און פאר דעם ווען א פרעמדער זאל יעצט קומען, צו דער לוי וויל יעצט קומען, דער דריטער ברודער וויל זיי קומען מקדש זיין, ער האט זיך שוין גוט איבערטראכטן, מעג איך דאס טון מעג איך דאס נישט טון? יא איך ווייס מ'האט געטון חליצה, אבער חליצה אליין איז נישט קיין סימן אז די דבורה איז א חלק פון די household פון שמעון. פארוואס? ווייל אין נארמאלע פאל ווען די ערווה איז א חלק פונעם household וואלט איך גארנישט געמאכט. און ווען זי נישט וואלט איך געמאכט יבום. דא די פאקט וואס איך גיי אזוי אינצווישן, אה, עסט אליינס כאפן. און פאר דעם זאגט מיר אין הכי נמי א מענטש וואלט אפשר קען מאכן א טעות און צוקומען צו פראבלעמען, אבער זאלסטו וויסן דאס איז אלעס ווען דו טראכסט נישט, אבער ווען דו טראכסט און זעסט חליצה וואס חליצה doesn't really make any sense, פארשטייט יעדער איינער ס'נאר א חומרא בעלמא היא, און פאר דעם האב איך נישט מורא ס'וועט ארויסקומען א תקלה דערפון. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי גירושין נמי ליתני, אויב קומסטו מיר זאגן okay ווייסטו וואס, כ'מאך חליצה ס'איז נאר א חומרא מענטשן פארשטייען ס'וועט נישט ארויסקומען קיין תקלה, אויב אזוי קוק אהער, איך ווייס ביסט אוועקגעגאנגען פון די baseline, ביסט אוועקגעגאנגען פון די חזקה, דו האסט פשוט מחמיר געווען. אויב אזוי וועל איך דיר זאגן די זעלבע זאך אי הכי גירושין נמי ליתני, מאך די זעלבע מעשה געווארפן א גט, איך בין נישט זיכער ווי עס איז אנגעקומען, ולצריכי חליצה, מען האט פשוט מאכט זיך זיין חליצה, און איך האב נישט מורא ס'וועט אויסקומען א חורבן, ווייל ומידע ידעי דחומרא בעלמא היא, ווייל יעדער כאפט דאך אז ס'איז נאר א חומרא בעלמא היא. אויף דעם זאגט די גמרא אם אתה אומר חולצת מתייבמת. ביי גירושין האב איך מורא, קוק, בעצם וואלט מען געזאגט ביי גירושין, איר חזקה baseline איז, גארנישט, גיי חתונה האבן לשוק. נאר וואס כ'וויל דיר מחמיר זיין, ווייסט וואס מיין חליצה, און עס האט נישט אויסגעקומען קיין חורבן, ווייל יעדער איינער ווייסט אז חליצה איז עפעס דער מיטל וועג וואס מען פארשטייט, אה, דאס קומט נישט אויס קיין תקנה, און איך פארשטיי די גאנצע זאך אביסל וואקלדיג, פאר דעם האב איך נישט מורא ס'וועט אויסקומען א תקלה, אויב אזוי שרייב דארטן אויכעט, זאג איך דיר ניין, דארטן האב איך א נייע פראבלעם, אז ווען איך גיי דיר זאגן מיין חליצה, אפשר עסטו גיין מאכן יבום אויכעט. דאס הייסט, איך האב דא א ספק גירושין, און מען זאגט פיין גיי מאכן חליצה, וועט מען טראכטן וואס, איך מוז מאכן חליצה, אפשר קען איך אפילו מאכן יבום אויכעט. און וועגן דעם וויל איך נישט מחמיר זיין זאגן פון גיין לשוק, זאגן גיי מאך חליצה וויל איך נישט טון פארוואס מען וועט צוקומען אפשר גיין מאכן יבום. פרעגט די גמרא אה דו האסט מורא פון יבום? הכי נמי, דא האסט דאך די זעלבע פראבלעם, ווען עס קומט צו קידושין האסטו אויך האבן די זעלבע פראבלעם, אז אם אתה אומר חולצת מתייבמת, ווען כ'וועל זאגן ביי קידושין, אנשטאט צו גיין מאכן יבום גיי מאכן חליצה, נו, אז איך הייס דיר מאכן חליצה, וואס? דו האסט מורא פון זאגן חליצה וועט מאכן יבום, איז דאך א מורא'דיגע פראבלעם, אויב אזוי פארוואס ביי גירושין האסטו מורא? איך זאג ניין ניין ניין, גיי נישט מאכן חליצה ווייל איך האב מורא עס מאכן יבום. מה שאין כן ביי קידושין, דארט זאג איך דיר יא עס איז okay, מאך חליצה, איך האב נישט מורא עס אנקומען צו יבום, פארוואס נישט? אויף דעם זאגט די גמרא, די סיבה איז ווייל ותתייבם, ואין בכך כלום אחזקה קא קיימא. זאגט די גמרא זייער פשוט'ע תירוץ. זאגט די גמרא קוק הער לאמיר פארגלייכן די baseline ביי קידושין און ביי גירושין, וואס איז די חזקה און וואס די חומרא איז. ווען ס'קומט צו קידושין, די baseline דארטן איז אז זי דארף האבן יבום. נאר וואס, ווילסטו מחמיר זיין גיי מאכן חליצה. וואס די worst case scenario? אז מ'וועט טאקע יא גיין מאכן יבום. נו, האסטו דאך געמאכט ווי די חזקה איז. פאר דעם איז דאס נישט געפערליך. אז דו ביסט צוריקגעפאלן צו וואס די חזקה איז די עיקר הדין, האסט נישט געטון ווי די חומרא, איז נישט געפערליך. מה שאין כן ביי גירושין, באמת די חזקה איז, גיי חתונה האבן לשוק. גיי גארנישט מאכן. ווען איך זאל דיר גיין מחמיר זיין, גיי מאכן חליצה, און אפשר וועסטו בטעות אנקומען צו יבום, אז דו גייסט מאכן יבום אין זיין פאל, קענסטו אנקומען צו חייבי כריתות. און אויב אזוי איז דאס אוודאי אסור. און פאר דעם זאג איך דיר, ביי קידושין די worst case scenario גייסט מאכן יבום, נו, האסט נישט אויפגענומען פון חייבי כריתות, ביסט צוגעגאנגען צו די חזקה וואס דו וואלסט בעצם געדארפט טון האסט נישט געמאכט די חומרא. מה שאין כן ווען עס קומט צו גירושין, דארט אין די baseline איז חתונה האבן לשוק, אז דו ביסט געגאנגען און דו האסט געמאכט יבום אנשטאטס דעם, דעמאלטס האסטו אויפגענומען אויף חייבי כריתות, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן אזא פאל קען איך דיר נישט ברענגען, ווייל ס'וועט אויסקומען א מורא'דיגע חורבן דערפון, מ'קען אפילו צוקומען צו חייבי כריתות, מה שאין כן ווען ס'רעדט זיך ביי קידושין קען איך דיר יא ברענגען, און פאר דעם בין איך דיר מסביר זאלסטו וויסן ס'דא חילוקים. ביי גירושין ביי קידושין וואס די ספק איז. ביי קידושין איז א טעכנישע שאלה ווי איז אנגעקומען די קידושין, ביי גירושין איז עס א דאורייתא מיט א דרבנן וואס די הלכה איז ביי יעדעם פאל.